Kan i manh hna maw? Kan i manh hna maw? Hallelujah! Hallelujah! Tuzan zong amah thangṭhat kho ding kan nunnak lam hruaitu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nan dam hna maw? Kan kut dam maw? Hallelujah! A dam taktak maw? A dam taktak maw? Hallelujah! Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Amen. Bawipa na cungah kai lawm tuk ti langhternak ah zapei beng Bawipa thangṭhat ta hna usih. Hallelujah! Amen. Thiang Thlarau kan don ko tinak ah zapei beng ṭhan ta tuan hna usih. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Siah cun Bawipa ṭihzah bun a dir khomi kan dir hna lai. Tuzan caan zongah Thiang Thlarau sawmnak kan ngei ṭhan hna lai. Pumpak kan caah Thiang Thlarau kan sawm hna lai i kan chungkhar caah Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Kan fellowship caah siseh, kan khua, kan ram, kan miphun dihlak caah Thiang Thlarau sawmnak kan ngei ṭhan hna lai. Bawipa sinah tuni chun ni tlak na nunnak an kil an venmi lawmhbia na rak chim lai i cu lawng si loin kan thinlung nih a ruahmi kan ruahnak nih siseh, kan tuahsernak, kan hmur, kan ka, kan leidang nih Bawipa a lawmhter lomi um sual maw? Kan minung, kan hawinu, kan hawipa kan hliam sualmi hna um maw? Pathian sinah ngaihthiam kan hal hna lai i sual kan phuang hna lai i tuzan kan nunnak ah Thiang Thlarau khuaruahhar in aa phuan i tuzan ah kan tin kan co kan hmuh bal lomi thlarau in damnak, teinak thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding caah Bawipa zaangfahnak kan hal ṭhan hna lai. Thangṭhatnak voikhat pe hna usih law thlacamnak ngei ṭi hna usih. Hallelujah. Nifatin te kan nunnak lam a hruaitu ka Pa, na min thiang thangṭhat um ko seh. Sungpar lianngannak thangṭhat upatnak vialte na ta si dih seh. Chun ni tla kan nunnak na kan kil na kan ven. Damnak na kan pek, ṭhawnnak na kan pek, cawlcang kho thluachuahnak na kan pek i kan mit nih a hmuh khawhmi ral ṭihnung phun zakip chungin siseh, kan mit nih a hmuh khawh lomi ral ṭihnung phun zakip chungin na kan kil na kan ven i tuzan zong nangmah thangṭhat kho ding in hika hmun ah kan hruaitu ka Pa na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan duh bikmi hi Thiang Thlarau nangmah lawnglawng na si. Kan herh bikmi zong Thiang Thlarau nangmah lawnglawng na si. Thiang Thlarau tuzan ah pumpak cio rak kan tawng ṭhan rih law, chunglei nun operation rak kan tuah ṭhan rih law, taksa dam lomi tampi nih damnak kan hmu i Thlarau ah ka Pa luatnak a hmu rih lomi tampi nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan zaangfah ko. Kan thinlung nih, kan ruahnak nih, kan hmur, kan ka, kan lei, kan dang, kan zeizong vialte nih na ngaih kan in chiater i na lung kan in fahtermi vialte zong Bawipa rak kan ngaithiam. Tuzan ah Bawipa ka Pathian, na bia rak kan thlahpiak ṭhan rih, na ṭhawnnak in kan lakah rian rak ṭuan ṭhan rih law, mi tampi hna nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan zaangfah ko. Na kan hruai ciami cungah Bawipa kan i lawm tuk. A tang rihmi kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chungah chiah. Jesuh Khrih min in Bawipa nang ma kan nih kan thinlung dihlak in kan in biak. Kan thinlung dihlak in kan in biak. Upatnak he kan in biak. Upatnak he kan in biak. Nangmah kan in pal lio caan. Nangmah kan. Kan thinlung dihlak in kan in biak. Dihlak in kan in Upatnak he kan in biak. Upatnak he kan in biak. Nangmah kan in panh lio caan. Kan in panh lio caan. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. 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 Nangmah kan in biak lio. Nangmah he kan eiter chin ko. Nangmah he kan eiter chin ko. Amen. Nangmah he kan eiter chin ko. Nangmah he kan eiter chin ko. Nangmah he kan eiter chin ko. Nangmah kan in biak lio. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Nangmah kan in biak lio ah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thangṭhat awk tlak mi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu thangṭhat awk a tlakmi Pathian cu thangṭhat ding na ready maw? Na ready maw? Ready maw? Ai ready mi paoh kan kut kan van sam hna lai kan van mer tuah hna lai. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa thangṭhat ding ai ready mi paoh 1 2 3 ka te kan in hawk lai mu. Music na ready maw? Ready 1 2 3. Eh kan music paoh na ready lo ai. Music paoh na ready maw? 1 2 3. Hallelujah ti lam lo kan Bawipa cu kuthirin. Hallelujah ti lam lo kan Bawipa cu kut. Thangṭhat tuah, thangṭhat tlak le cawisan tlak Bawi cu. Thangṭhat tuah, thangṭhat tlak le cawisan tlak Bawi cu. Vawlei milian hna le mifim mirum mi Vawlei milian hna le mifim mirum mi hna hna cu an kau. Ai thleng bal lo siangpahrang lian ngan. Ai thleng bal lo siangpahrang lian Bawi lo Bawi cu kan thangṭhat mi kan Pathian a si. Kan thangṭhat mi kan Pathian a si. Bawipa dawtnak le velngeihnak ruah hin thangṭhat a phu. I lawmpi a phu. I lawmpi a phu. Pum dihlak le thazaang dihlak in caan dihlak sining dihlak kan nunnak dihlak thiamnak dihlak in hlawr le cawisang in thangṭhat u sih. Nifatin in Bawipa ṭhatnak le vel ṭha chin rel rem he. Nifatin Bawipa ṭhatnak le vel ṭha chin rel rem. Thangṭhat lo le lam lo in um kho lai lo. Thangṭhat lo le lam lo in na um kho lai lo. Kan nun chung vialte cu kan sining dihlak in kan thangṭhat ko lai. Cu kan sining dihlak in kan thangṭhat ko. Zawtfah caan zong derthawm caan zong Caan zong derthawm caan zong Chung hori kan thangṭhat lai. Hallelujah ti. Kan thangṭhat lai. Hallelujah ti. Bawipa dawtnak le velngeihnak ruah hin thangṭhat a phu. I lawmpi a phu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Caan dihlak sining dihlak. Caan dihlak sining dihlak kan nunnak dihlak thiamnak dihlak in hlawr le cawisang in thangṭhat u sih. Bawipa thangṭhatnak ah thazaang dihlak in ka lam ah Bawipa thangṭhatnak ah thazaang dihlak in ka lam ah Ka taksa a dam dih i ka thlarau a ṭhawng. Ka taksa a dam dih ka thlarau a tho. Thinlung ṭemṭawnnak zong Jesuh min in an tlau ka thilri Thinlung ṭemṭawnnak zong Jesuh min in an tlau ka thilri an A nuam tuk ee lawmhnak in ka khat. Tuk ee lawmhnak in ka Mi luat kan si kan Bawipa cu thangṭhat chin u si. Kan Bawipa cu thangṭhat chin u si. Amen. Hallelujah. Bawipa dawtnak le velngeihnak ruah hin thangṭhat a phu. Ilapi a phu pum dihlak le thazaang dihlak in caan dihlak sining dihlak kan nunnak dihlak thiamnak dihlak in hor le cawisang in thangṭhat u sih. Nifatin in Bawipa ṭhatnak le vel ṭha chin Nifatin Bawipa ṭhatnak le vel ṭha chin vel ve. Thangṭhat lo le lam lo in um kho lai lo. Thangṭhat lo le lam lo in na um kho lai lo. Kan nun chung vialte cu kan sining dihlak in kan thangṭhat ko lai. Cu kan sining dihlak in kan thangṭhat ko lai. Zawtfah caan zong, derthawm caan zong caan zong, derthawm caan zong chin ah kan thangṭhat lai. Hallelujah ti. Kan thangṭhat lai. Hallelujah ti. Amen. Hallelujah. Bawipa dawtnak le vel ngeihnak ruah hi thangṭhat a phu. Hallelujah. Ilapi a phu pum dihlak le thazaang dihlak in caan dihlak sining dihlak kan nunnak dihlak thiamnak dihlak in hor le cawisang in thangṭhat u sih. Bawipa thangṭhatnak ah thazaang dihlak in Bawipa thangṭhatnak ah thazaang dihlak in ka lam ah Ka taksa a dam dih ka thlarau a ṭhawng. Ka taksa a dam dih ka thlarau a ṭhawng. Thinlung ṭemṭawnnak zong Jesuh min in an tlau ka thilri ka zong Jesuh min in an tlau ka thilri ka A nuam tuk ee lawmhnak in ka khat. Tuk ee lawmhnak in ka khat. Luat kan si kan Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Bawipa dawtnak le vel ngeihnak ruah hin thangṭhat a phu. Lampi a phu pum dihlak le thazaang dihlak in caan dihlak sining dihlak kan nunnak dihlak thiamnak dihlak in hor le cawisang in thangṭhat u sih. Bawipa kan thangṭhat ko ka sining dihlak in. Bawipa kan thangṭhat ko ka sining dihlak in. Nangmah thangṭhat hi ka caah nuam bik i ka damnak le kai lawmnak bik zong na si. Ka thianhlimnak zong na si fawn. Nunnak kan ngeih cu cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai. Ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat ka Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko nang cu vel ngei na si. Bawipa kan thangṭhat ko nang cu vel ngei na si. Zaangfahnak le dawtnak in a khatmi na si. Na tuahmi thil ruangah kan thangṭhat zungzal lai. Na vel ngeihnak cu ka thei lai. Cu ka thanh lai. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai. Ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat ka Pathian cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko ka rumnak cu na si. Bawipa kan thangṭhat ko ka rumnak cu Kan thangṭhat ah hin kan hna ngam bik ko he. Ka tonmi harnak zong ka philh dih cang hna he. Ka philh dih cang hna he. Hnangamnak Bawipa cu na si. Hallelujah. Nunnak ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Hallelujah. Ka thazaang dihlak in ka lam lai. Ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat ka Pathian cu na si. Kan thangṭhat kan thangṭhat Bawipa na ṭha na Kan thangṭhat kan thangṭhat Bawipa na ṭha na Nangmah na ṭha hi lai le fa na nung le. Tluk a ṭhami thangṭhat lo ṭha si lo. Zungzal ram tiang kan thangṭhat lo. Amen. Hallelujah. Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai. Ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat ka Pathian cu na si. Kan thangṭhat kan thangṭhat Bawipa na ṭha na ṭha. Kan thangṭhat Bawipa na ṭha. Nangmah na ṭha hi lai le van ah nung le. Hi tluk a ṭhami thangṭhat lo ṭha si lo. thangṭhat ko hna seh law, tiang kan thangṭhat zungzal ram tiang kan thangṭhat Amen. Hallelujah. Hallelujah. Cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai, ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat tlak Pathian cu na si. Nunnak ka ngeih chung cu kan thangṭhat peng ko Nunnak kan ngeih lai. chung cu kan thangṭhat peng ko lai. Ka thazaang dihlak in ka lam lai, ka pum dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Thangṭhat tlak Pathian cu na si. Amen. Zapi kan ṭhu lai. Sile kan caan kan thawk lai i tuzan caan tiang Bawipa nih lam ah kan hruai i caan ṭha kan serpiak. Hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan rak chuakmi Pathian fanu fapa nan dihlak Bawipa nih tharchuahnak an pe ko hna seh. Tuzan hi ṭhutden kan van fim dih ruangah van ṭhut si i zei poah ah sia a rem deuh ko lai ti kha ruahchannak kan nei. Tang i ṭhumi kan nu le kan pa vialte nan cung zongah kan lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi si. Cung ṭhumi zong kan lawm ṭhiamṭhiam ko. Tuzaan caan i a rak chuakmi vialte nan cung hin kan lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi si. Si le kan caan hman ning tin si lai. Keimah nih kan hapthong Bible ka rel lai. Ka rel khawh in kan kan mi kan chaw Pathian sinah kan peknak kha si lai. Kan chaw caah upa Duh Lian nih kan chaw Pathian sinah kan ap piak te lai. Chakhol lio ah khan Singkar biak si sinin Pathian thangṭhatnak hla dawh kan ngai lai. Cu hnu ah cun siamah nu nih khan Pastor Sarah Ngun Dei Fam nih dihdong tiang in caan a laknak kha si te ko lai. Khakha tuzan kan caan hman ning te kha van si lai. Sile kan hnapthawnak cathiang ka van rel ta lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein ummi cu a lung ai lawm. Kan cathiang relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hallelujah. Tuzan caan Bawipa thangṭhatmi hi mi vanṭha kan si ko. Mi thluachuak kan si. Nihin ni ah hin Bawipa thangṭhat kho lomi tampi num. Maluri zongah kan biakinn kam zong tampi num ko lai. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah nangmah le keimah nih Bawipa kan thangṭhat i a bia kan hrawm khawhmi hi a sunglawi tuk, mi vanṭha tuk nan si ti kha tuzan caan ah chim ka duhmi si. Caan tampi ahcun Bawipa thangṭhat hna hi kan huam lem lo. Bawipa thangṭhat hna hi zeirel lo in kan um sual tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa thangṭhat tluk i a ṭhami um lo. Bawipa thangṭhat tluk i a hlawkmi zeihmanh um lo ti kha nan sinah van chim ta ka van duhmi si. Cucaah cun tuzan caan rak chuakmi zong mi vanṭha kan si. Thaizan zong hika hmun te ah Pathian kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai ti zong kha van a sawm hna ka duhmi si. Tu zarh chung paoh hika hmun caan kan neih chung paoh cu van tlolh hlah, naa ngaichih hrimhrim lai lo. Minung kan nunnak kong kan chim kho lo. Cucaah caan ṭha um lio te ah Pathian bia rak ngai, thazaang van la ve ti kha van a sawm hna ka duhmi si. Si le tu caan ah cun EC upa kha pahnih hmai hong chuak law kan thawhlawm caah upa Dulian nih thla cam lai, thla cam khawh in Singkar biak si sinin Pathian thangṭhatnak hla kan ngai te lai. Bawi Khrih min in kan sawm hna. Ta cam hna usih. Hallelujah thiang bik mi kan biak mi kan Pathian am sabik an thiang thawng thes ko seh. Bawipa tu an caan hna zong ah Bawipa kan nih bualte fa si seh. Bawipa pawngkam hawikom Bawipa zumtu simi vialte hna tuzan caan ah Bawipa nangman thawngṭhat khotu ding hi vial a rak chuakmi Bawipa kan hmu tik kan alawm na min kan thawngṭhat ko. Bawipa culawng si rih loin tuzan caan hna ah Nangmah nih thluan a kan chuahmi chawva hna zong Bawipa cawm kan van put ṭhan. Kan van putmi chawva hi Bawipa nang nih kan cohlang law Hi chawva le kan nunnak kan zeizong vialte hi Bawipa nang nih a ṭha bik ah Bawipa kan hmanter hram ko tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min zaangfah kan nawl kan biakmi kan Pathian nung. Hallelujah. Thangṭhat awk a tlak tukmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuzan ah nan herh ning cio Bawipa nih damnak, luatnak, thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Amen. Harnak thluachuah timi hla in thazaang kan la ṭi hna lai. Vawlei thilri le chawva inn le lo ṭha ṭha hna hi ka ruah tikah ka nunnak hnga a ngam lo. Lei le van ka co zongah kai lawmhnak Jesuh lo cu ka caah mitthli he lawng in aa khat tawn. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Kan innchungkhar ah hin lung lawmhnak a tlung cang lai. Ka ti lio ah harnak a tam chinchin. Mupi nih a fa dawtnak a langhter bantukin kan hal lo thluachuahnak cu harnak an si. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Damnak ka hal ah zawtnak ah dam chinchin. Rumnak ka hal ah harnak hna nih a tam chin i Bawipa na dawtnak hi ka caah a za. Bawipa na ṭha hringhran ee. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Ka hmuh le ka ngeih lawng hi thluachuah ah ka rak ruah sual. Ka sin Bawipa ka mawhchiat tawn. Ka ngaihchiat chawva hna hi Bawipa mui phengtu an si. Sunghnak hi cu thluachuahnak sang bik. ka si. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa na sunparnak co dih ko seh. Na lawm hringhran satu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A fanu zong Bawipa nih damnak kan pek piak selaw. Aw a zai Bawipa nih hmang chin lamang ko seh. Va ṭha te zong Bawipa nih pe hram ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Asile tu caan ahcun kan caan kan van pe lai i hika ah Pastor Sarah Ngun Doi Fam nih khan caan kha a hman cang ko lai. Le amah hi khoika an thlah ret ti si ahcun Sialan Cezua Thantalan Miu ne Chinpi ne Miamana ngai in a rami si ti kha van chim tak duhmi si. Siamah nu lunglawm tein zapei beng bun som tuan hau sih. Ka ratnak khua le ram cu a hla taktak si. Kharuah har bak si keimah man kai fiang ti lo. Atu hi inncung tang bakin kan ṭhuat i u. Si maw inn tang hi an pum ve maw? Aw, si te. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Monica pa nih tette ka khan dingmi vialte rak ka khan khan dih cang le. Khan kai ngeih ngai natin ka hallelujah kong kha khan cang le. Vai ahcun ka inn ka kharnak kong hna khan chim hna maw? Ha? Ka thlala ongzar kharnak kong ten chim hna maw? Ka inn ka ka cheknak kong ten chim hna maw? Ka ruah har bak si hallelujah hi ka uar lo ngai ve. Bawipa nih ka hmurka ka ngai thiam seh. Ka huat. A huat khin ka huat. Kai pian hlan a si caah a si mu. Cucaah cun Bawipa nih ka hmurka ka ngaithiam seh tiah ka timi kha ka thinlung tak te si. Ka pawng i hallelujah au an au zong ka rem lo. Hallelujah a aumi zong ka rem hna lo. Ka pawng i kut thang deuh a bengmi zong ka rem hna lo. Ka fa nan lauter kan lau ka ti. Thlacam thang tuk a cammi zong ka pawng dirter ka duh hna lo. Ka mak ka lo ma. Denmark ah Pathian kan thangṭhat le kan pa pakhat hi phong phong ti ruah lo pi ah kut bek hmang le ka fa kha ngakchiat lio te si holh ka let Denmark kan phak ka in holh ka leh piak tik hna ah khan holh let kan ti cu sizung ah kan kal lengmang zung ah kan kal lengmang tikah ngakchia thluak thahri pawl an um dan pawl kha ka van i fiang pah kha caah khan ka pawng ah kan pa pakhat nih a kut phong phong tiah anih kha si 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 lai lei a van bengh cu ka thin bak hang le he ka fa na lauter na duh si cun kal an hnu ah va ṭhu ka pawng ah ṭhu hlah ka ti tlawmpal ah khan anih cu mi ṭha ngai si la Monica nu ṭheu hi cu a ti le a thin a hang lo tlawmpal ah khan bia an van chim le vai ah khan a lung van thawh deuh van hallelujah a ti ko ah na kan lauter kan fale an thluak thari vialte cat dih la cucaah cun a si kho lo hallelujah ka au la ka kut ka beng la na ti ding a si si ahcun a hmai ah ṭhu hlah ngakchia neimi kan pawng zongah ṭhu hlah va kal ko ca a hnu na ṭhut lo a hnu ah ṭhut i na kut na bengh le hallelujah ah na au duh a si ahcun thangpi thlacam na duh si ahcun a hnu ah khan va ṭhu law cam lan zolong tein va tuah ko zei ruangah thla kan mah lakah thang tuk in thla nan cam le Pathian he kan i pehtlaihnak zong nan ka vaivuanh dih ka ti thla an cam ah ka pawng thang tuk thla an cam ahcun ka thlacam vialte a tlau dih le thla ka cam la ka timi vialte ka philh dih kha ca khan ka pawng i thla cam thang tuk cam zong ka duh lo thang tuk i kut bengh zong kha ka rak duh lo nak kha si ka rak i pian hlan ah si mu sina belte in kum thong khat le kum 1000 le 2000 le kum 10, kum 9, kum 10 kan van luh ah khan khuaruahhar taktak in Bawipa Thiang Thlarau nih kan fale Denmark ram ah a rak phami kum 5 kum 6 hrawnghrang i a rak phami kum 7 hrawnghrang i a rak phami holh theih lo zong an thei bal lo. Khi cu a ka chimmi kan pa pakhat te cu a lungthawh caan paoh ah khan a kut a beng i hallelujah a haumi kha si. Ka hro tuk tikah khan a con ve cang cu. Mah cu cu sila cuti lawng cu a caan te i hallelujah au i kut a beng i thlacam a thangmi kan neihmi kan pa pakhat si cuti lawng cu kan neihmi a um. Cucaah cun kan fale kum 6 kum 7 hrawnghrang Denmark a rak phami pawl kha kum 7 kan van um hnu ah khan cun kum kum 6 kan van um hnu kum 8 kan van um hnu ah cun khan ha pawl kha kum 14 15 an van cang 16 ah an van cang. Khan ha pawl bak kha Thiang Thlarau nih a tongh ko hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih a van tongh ciammam hna cu khuaruahhar a si khawh ning cu an ṭap le an au ciammam le Monica nu Monica pa nih an chim hna kha si lo maw? Ka nu Monica nu, ka nu Monica nu an ti le an ka kawl cang. An van ka kawl cang. A hram a thok ahcun ka ṭih tuk hna cu. Ka ṭih tuk hna. Monica nu an ti cun hoi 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 ka ti le ka ṭih tuk le ma kha. Kan fale an ṭah an auh paoh khan ka va kal le ra ra thla an cam hna si an ti le e e e ka ti le ka fa kha ka mi ka pomter hna silo ka fa kha kai cawi le ka kal le ka lu cung cun kut an chuan le thla an ka camh. Kan thei lo. Atu ka chim kha holh theih lo zong a holh bal ve lo mi thlacam hei ti la lai lei i zei zei tiah nan ti hna me kha a kal sual mi kha ṭulbuai ma cun te pakhat kha zei zei sang nan ti mi kha aw hlimsang hlimsang an timi ṭulbuai an timi pawl vei pawl kha le pakhat hmanh kan nih kan thei lo. Kei Thantlang ah Baptist i a ṭhangmi ka si, nu le pa he kha tein ai pum pengmi ka si. Mizoram ka India ram ka si ang kainak le fundamental si le nu zong thla cam lawng thawngṭha zong na chim la lo tiah thawngṭha chim zong duh lo pawl ai tlaih taktak ve mi khi ka si cu. Ma cu cu a si tikah khan khati an um ti khan ka khuaruahhar tuk. Bible ah le ka hmuh ve tikah khan Bible ka rel i Bible ka cawn tikah le ka hmuh ve tikah khan ka ka el ngam hna lo. Kha tikah khan khati an van um ti khan ka lau tuk le lu cungah cun kut an chuan an thiam ve lo cu mu. E Bawipa nih an herh e a hak tuk e a hak tuk e an ka ti. Nan van thei thiam maw? A hak tuk e a hak tuk e an ti hika kha ka keng kha phong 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 an ka cumh ka ṭang hi an ka cumh e a khong tuk e a khong tuk e an ka ti le ka lu kha ka sam khan ka dawh an ka cumh e ka ti le kai en ko kai in ko le voi khat a poi lo voi hnih a poi lo voi thum zong a poi rih lo voi li voi nga tiang cu a poi lo a voi ruk nok hrawnghrang cu ka duh ve ti lo ka thin a hang cang hin ha pawl hi ziah ma te hin an ka tuah ka ti le ti awk ka thei ti lo le an nu le an pa le warning ka pek hna nan fale hi ṭha tein zohkhenh hna u cawnpiak hna u tu hnu biakinn i an rat i an ka ṭah hnawh i thla an cam i ka sam an ka hnu an ka bengh ahcun ka duh ti la lo ka ti ka thin a hang la ka ti ka thin a hang la ka timi kha holh kha ka leh piak hna kha ti khan an herhmi paoh Denmark ca si ti khan a har tuk ve cu mu Denmark ca ṭial le a tuk tak suksak zung lei a herhmi paoh ka bawmh tik hna khan ma cun ka lahkhah ṭha tuk hoi ka lahkhah ṭha tuk i kha lio khan hollet kan ti cu Monica pa te pawl minung pathum lahkhah khi keimah lo ka lahkhah lawng si hoi cheu hra cheu kha zeitluk i ka fir i ka fir bu pi nih ane nawi te ka chiah hmanh ah khan hoi hlei in a tam hoi cangai kha zong kha hoi hlei a tam mi si tikah khan lung a puam ngai cu hoi hlei i kan pek khawh hi Bawipa theih lo i pek khawh te hna hi kan kan leng in kan chim lo Bawipa dawtnak thawng kan ti ko na tein chunglei i a hei puam khawh ning le mi zei kan rel lo ning cu ka ton cang caah fiang ten kan chimh hna mu Bawipa sunparnak ca cang ko seh hallelujah hallelujah ka tonmi vialte tette ka van khan dingmi vialte hi Pathian sunparnak ka ca cang seh law na nun i na co cuahmah a si si ahcun Bawipa kai lawm tuk tu zan caan hi keimah ca thawngṭha si na ti lai amen na co cuahmah a si ahcun Bawipa kai lawm tuk hi nak tam deuh hin ka co ter rih le ka fian ter rih na ti lai Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na co ve rih lo a si si ahcun Bawipa ka co khawh nak hnga ding caah nangmah nih rak ka bawm tiah na ti lai. Zei ruangah atu chan cu Jesuh Khrih nih amah mipum in an kan umpi ti lo. A thiang thlarau in an kan umpi cang. Thiang thlarau hi kan lakah a um hi a um. Na mit in na hmu maw na hmu lo na thlarau nai hmu maw? Na thlarau aho thla thlarau ai hmu kho mi nan um? Thlarau nan nei maw? Thlarau nan nei maw? Nan hmu kho maw? Kha, na muh khawh lo mi zeitin na neih le neih lo na thei. Ha? Kha, zei ruangah Pathian bia nih pei kan chim cu si lo maw? Thiang Thlarau zong thlarau a si caah kan mit in kan hmu kho lo. Kan lakah a um. A cawl a cang, zeitindah a cawlcangh le zeitindah kan lak a um a theih. Thiang Thlarau a co le co lomi kan si, Bawipa Thiang Thlarau co timi cu a hrin ṭhanmi kha si ko. A hrin ṭhanmi kan si le si lo kha zeitindah kan nunnak ah kan i theih timi pawl kha tuzan cu cawh hrup in tette kan khan hna la thaizan te lawng a caan a tan caah. Cu tikah Thiang Thlarau rianṭuannak kan lakah a rak um tikah khan ka theih ka i fiang ve lo kai fiang ko na tein ka cawnnak ka sianginn kainak le ka ṭhannak nih khan a ka ṭem ṭawn tik caah hlan lak in ka rak pian khawh lo bia kha si. Le cu tu cun ee an ka ti le an nu le cu warning ka pek hna le khati i zeitluk i cheuhra cheu ka fir zongah peknak lei ah le a pe cem pawl kan si hoi. A herhnak le a herhnak kip ah ka bawmh hna. Khualtlung tete an rat le umkal le chawhvah pi ah le kan nih a pha masat cem kan si tikah Pathian thawngin kei cu acozah nih motor mong zong an ka cawnter tikah khan kha lio khan keimah khai kha cu motor rak mong cang la duhnak le sizung le ken kip ah khan ka um ka kalpi tik hna khan ka thin hang la ka ti ahcun kan nu le kan pa pawl kha an lungre a thei tuk cang. Cucaah cun an fale an timi hna cu na nu Monica nu a thin han ahcun a poi tuk la. Tuzan kan i pumh tik cu ṭah hnawh ti hlah an ti hna. Nan thei maw an ti le aw an ti an fale cu aw an ti le Thiang Thlarau rianṭuannak cu minung nih kham khawh si lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau rianṭuannak cu Bawipa nih a za cang a ti cun ahohmanh nih Bawipa nih hin aw a za cang an ti an cawisan hna cun ahohmanh nih an in ṭhum kho hna lai lo. Zeitluk hmanh in na hmaika rap i foihnak in chiah hmanh hna seh law an in foih kho lai lo. Sina vialte in Bawipa nih an thlak cang ahcun zeitluk hmanh in na Khrihfabu le a rum a ṭhawngmi na pi na pu na u na nau zong nih in cawisang hmanh hna seh law na tawn in domh kho lai lo. Zei ruangah Bawipa nih an thlak cang caah a si. Bawipa nih innka an khar khanh cang caah a si. Cucaah cun pei Bawipa ai lawmh ahcun Bawipa Thiang Thlarau, Bawipa Thlarau kan cung i ai lawm ahcun innka a on cang ahcun ahohmanh nih an khar kho ti lo. Na hmaika ai khar zongah sirlei ai ong ṭhan. A sirlei ai khar zongah khatlei ai ong ṭhan. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. An khar kho ti lo. An khar kho ti lo. An rak ra ciammam cu ka nu Monica nu tlawmpal ah khan an hla an sak bak khan ka theih cang mu. Ha an sak bak khan um hin ha pawl hi an ṭap la le ka nu Monica nu an ka ti ṭhan cang la hi ka ti le phir ka chuak le inn leng ka ṭhu diam. A ṭhu diam a caan cu motor cung hna ka ṭhu. A caan ah cun a lawi hna ka lawi tak hna. An rak ngam kho ti lo le khoika thla Monica nu me an ti an ka kawl cang. An nu le an pa pawl lawi an duh cang an lawi kho ti lo an ṭap cang ṭuang an i kawl cang. Keimah thlacam lo an lawi kho ti lo. Motor cungah kan hmuh ko an ti. Monica pa nih a ming van chuai va au a van ti ahcun Monica ka pa Monica pa nih va au an ti an ti ah khan cun Monica pa cu pasal le cu kan ṭih ve hna cu. Pasal le cu kan ṭih ve an huham cu ṭhawng tuk ko. An cal a ngau bu te zongah. An cal a ngau bu te zongah hin sialam pawl an nal ngai cu. Nal ngai le kan sialam pa zah nan um. Sialam pasal le a ngeimi hna ṭha tein kan chimh hna la. An ban ti bak ahcun a zir ve pio kong bi ti kha si ko. An chim khawh ning cu kan chim ve te hna la. Monica pa hna hi nan zoh bantuk a si lo cu. A ka helh lio le kan i um kar hrawng nau ka van pawi lio hrawng hrang ahcun a ka helh lio in nau ka pawi tiang ahcun sialam tiva kuang tiva nga vialte le an an va vialte a theh viar. Nau kan van ngei le ka fapa nih ka pa nga ka siopi ti le ka thiam lo ti. A ka helh lio vial a nga kuang vialte siau sur a che. Lai tlang kan tlung le nga nga kut nga tek tia pakhat zong a ka chuah piak ko lo. Atu tiang a nga siau pakhat zong a tla mi zong ka ei kho bal ka ei rih lo mu. A ming a van chuah cang ahcun an fate na te an ṭih ngai cu ti awk ṭha lo. Monica pa nih a ti cang ahcun eh ka ti le ka va kal le Monica pa ral ṭih ahcun ka va kal le ka va kun le cu ti cun thla an ka cam hnawh lengmang an ka ṭah hnawh lengmang. Cu an ka timi cu ka nu Monica nu Bawipa nih an her an ka ti. Bawipa nih an her. Bawipa nih an herh. Cucaah cun na lung na khur khuaruahnak le nangmah na tuaktannak in si hlah seh. A hak tuk a hak tuk an ka timi kha nangmah na duhnak na lung duhnak in kal hlah ti kha si. Hallelujah. Nangmah khur khuaruahnak in tuak hlah Thiang Thlarau rianṭuannak hi ti kha si. An thiam ve lo cu. Cuti khan an ka ti tikah khan keimah zong Pathian a duhmi ka si. Kei zong hi rawl a ulmi ka nungak tein va caah rawl a ulmi ka si. Atu kha keimah kong kha chim len ka theih ko kha. Hika hin ka nau le um le hi ka tu le khi ka fale pawl hi kan i um ka hin ka ni nu ka ni hi a thin a hang tuk le zei ruang thla khuadang pa um lo sia lam pa cu a vat a ti le a tap ciammam le a zo ciammam le thin hang tuk le a tap ko. Ka van ka van pial tuk sual ma. Ka van pial ṭhan la mu a dang lei tu in. An ka ṭah lengmang tikah khan ah zeidah zeidah a cang hnga tiah ka ti. Pathian dawtnak ka thei atu ka chimmi thlacam rawl in a ngeimi te ka si. Va ca ṭha te i thla cam la ka nungak lio ten kei cu pasal caah thlacam mi ka si. Bawipa kei cu ka pa nih a kan thih tak cang. Kei cu ka nu le ka nau le he lawng kan um. Cucaah cun nangmah kei cu na dawtnak a thei cangmi ka si le vawlei cungah mirum ka ti lo, catang sangmi ka ti hna lo, a fim thiammi ka ti lo, nangmah dawtnak a theimi pa he chungkhur khar dirh ka duh ti kha ka thlacamnak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka cam le ka cam bantuk ten Monica pa hi Bawipa nih a pek ve ko. Monica pa zong nan sinah tette van khan le ca bak ka van kuat le a rel le phiu a ti a tlu an ti ko hna lo ma kha a sok an ti ko hna lo ma zeitin thla ka mu nga ka ti ka khuaruahhar ngai an mak ngai sialam pa pawl hi ca na kan hlau ko i ralring kha nungak pawl sialam tlangval nih an in hal hna cun tha te nan konglam nan hlat ta la va chan phu bak ko nupi an daw le ma cu ti cun Bawipa nih atu i an kan fonh le Thiang Thlarau ka, ka van ka, ka van tlawmpal te ka van pial deuh ta lai i nihin ni tiang kar ka hlan nak hin thlacam bu ten Bawipa sin i ka ap ve mi pasal cu nihin ni atu i nan hmai ka dir i thawngtha chim dir hmun i ka dir khawhnak hi ka pasal thawng an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Monica pa hi si hlah seh law kei cu ka ṭih ka ti la le ka duh lo ka ti la le khata khan ka um thai la le zei khi zeidah ka lawh hnga ti ka ruah tikah khin keimah le keimah khi ka lau. A lau ka lungre a thei. Ma cu ticun ngakchia mino tete nih cun thla an ka cam lengmang tikah ah ma hi hi a si ti lo. A zei a si hmanh ah rawl ka ul la. Rawl ka ul la le thla ka cam la. Thla ka cam la i Bawipa zeidah na duhnak si? Na dawtnak ka theih cang ṭung. Nangmah dawtnak ka thei cang, a hring ṭhan cangmi ka si. Zeidah na ka duh? Zeidah hi ka fale tete hi ngakchia tete ka fale rual an si cu oh ka nu maw nih ka nu an ka ti cu ngakchia tete ka fale rual an si cu. Zei ruang na hi ngakchia tete ka fale rual nih hi tluk in an ka ṭah le mah tluk hin thla an cam i i thiam lo a caan ah cun an inn ah thla an cam le zan ṭim pakhat nak hin Monica nu kha van la ta ko van ra ta ko zei kan ti hnga kan it kho ti lo thaizing rian kan ṭuan kho ti lo te a ṭap le thla a cam peng le ka nu Monica nu ti le ai lawng ko hi te an ti cu tuak hmanu cu bak cu do zan ṭim hin kan pa he man chan le keimah zan ka chawn ngam ti lo le zan ṭim nain motor hin a ka kalpi le thla an ka cam le amen an ti le cu hnu cun an dam le e a dam cang an ti le kan lawi cu chimu cu dirhmun tiang cu dawh ka rak phak cu ka ngaih a chia ka lung a fak mi ka zoh tikah mi hmai ka khap ti hna lo Bible siang ka kai ka ti keimah lei cun ka fel ka ti a si khawh chung ka pe ka ti mi ka zohkhenh ka ti Pathian biaknak lei ah keimah cang te cun ka si tawk te heh tiah kai zuam ve Asina belte kha kar i zuamnak vialte pin lei ah khan Bawipa Thiang Thlarau nih kan nun i a rak ka tinh piakmi a program kha ai dang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ka tinhmi program ai dang. Keimah nih kai timhnak ah cun vawlei cung chawva kawl, chawva tampi atu bantuk ka rian a ṭha, inn ṭha ṭha cawk kan i tim, inn kan cawl ah ka ti tangka kan khong, inn kan inn cawk ding kan i tim cang cu. Inn kan cawl ah cu tucun kan sila khat khan kan sila ti minung sinak an plan tampi ka rak neih na tein Bawipa nih a ka tinh piakmi vawlei cung chawva kawl kha si lo. Vawlei cung chawva nak in a sunglawi deuhmi thlarau fanu fapa tampi Pathian amah sin i phakpi tu kha Bawipa nih a rak ka tinh piakmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ding caah cun khat tluk i an rak ka ṭah le um thiam lo i an rak umnak kha si. Cu lio ah cun thla an rak ka cam. Cuticun thla ka cam i thla ka cam bak ah rawl ka ul i thla ka cam nakin Monica pa nih a chimmi kha hallelujah kha ka au le hallelujah voi sarih au bak he thla ka cam nakin a ra ciammam. Ah a si kho lo Bawipa hallelujah voi sarih au cu a si kho bak lo. Ka au la lo ka ti. Saupi. Hallelujah cu Bawipa cu thangṭhat siseh ti si ko cu. Bible zong ah um ko cu. Cucu doh ka duh lo le sau tuk hi kai ruat hallelujah au kha. Ka lungkhon tuk ve ning mu. Hallelujah au cu sau tuk kai ruat i kai ruat hnu ah ka nun ah vuk a rami cu ya atu hi Bawipa duhnak ka kawl lo maw rawl ka ul ṭung rawl ka ul i thla ka cam i rawl ka ul i thla ka cam lio ah hallelujah au timi nun a rami hi Bawipa aw a si lo ah zei aw dah si lai Zei ruangah dah ka duh lo? Hallelujah ti cu Bawipa thangṭhat siseh ti pei si ko cu. Ziah Bawipa thangṭhat cu ziah ka pek lai lo. Zei ruangah dah ka duh lo timi kha keimah le keimah nunnak khan kai hal. Kai hal tikah ka nunnak ah khan e hi hi a si ti lo hi te ti kha ka theih cah. A zei si hmanh ah ka ti le atu chimmi kha biatak tein hallelujah ai ti nan ni hna cu nan i tim rih lo hi te hallelujah hau tham si lo maw thlir thlir an in ti hlan in thlir ko si te Biatak te khin kai tim. Kai tim ning kha Monica pa nih a chim cang. Ka kal le thla ong zar vialte ka khar dih. Innka vialte ka hrenh dih hnu ah ṭha te bak in ka dir le cu buai pong ah van le ka kut ka thlir le hallelujah ka au. Hallelujah voi sarih ka au bak ah a voi sarih nak bak ah khin holh theih lo ka co. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Holh theih lo ka co. Holh theih lo ka co i cu holh theih lo zong cu a a si la lo ka ti le ka mit kai chin ruang ah hin holh theih lo ka holh ko la ka ti le ka mit kai au. Ka mit kai au. Ka mit kai au i cu zong cun ka holh thluahmah ko le makhan amah te nai dong. A dong. Amen ka ti khan thla ka cam duh ti lo. Kai din la ka ti le kai din la cu cun thla ka cam. Holh theih lo cu ka holh ṭhan. Ah, zei ruang hla sing ha kai din rih la ka ti le kai din ti hna ka ding thli hna kha ka dawp le tlawmpal khan thla ka cam ṭhan lo holh theih lo ka holh ṭhan ah za seh hi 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 a si la lo ka ti le ka mak ka mak i cuticun ka um i Monica pa kha zan lei ah a rak lawi i Monica pa ka chimh Monica pa a rak lawi i ka chim cu ai lawmh tuk ning he ai Monica nu Bawipa nih an dawt tu ai Bawipa nih an dawt tuk cu tluk i na van ṭhat le thluachuah na co cu kei cu ka duh tuk na ten pei ka hmuh lo cu a ka ti bak khan ka thilrit vialte chan piak mi hi ka lo Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cathiang ka rel ah ka hmuh ko mi Bible bia le a um ko mi zei ruang ah ka duh lo ti kha atu i ka van i fian mi cu Bawipa nih khuaruahhar in ka nunnak ah chiti a ka thuh i a ka tinhpiak mi lam a ka hruai ding i kha a thluachuah ka panh ding le ka co ding kha Satan nih a duh lo caah a phunphun in ka thinlung ah duh lonak awṭawmnak zumh lonak in a phunphun in rian a rak ṭuan ti kha nihin ni a ka van i fian mi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kan nunnak han nawl ngeihnak timi hi a biapi tuk. Nawl ngeih lo cun Bawipa lungton khawh a si lo. Nawl na ngeih lo ahcun nawl na ngeih lo ahcun nawl ngeih timi cu zeidah a si cu cun kaltak ti si. Kaltak kan ti lai mu. Kaltak nun tiah ka ti lai mu. Kaltak nun ngeih lo ahcun Bawipa a tinhpiakmi kan co kho lo. Kaltak mi kan neih lo a si si ahcun Bawipa thluachuah kan co kho lo. Kaltak nun kan neih lo si ahcun pathum in ka chim hi aw Bawipa thlarau he kan i tong kho lo. Na nunnak ah hin atu zan ah hin nu le pa u le nau vialte hna fa nau le vialte hna Pathian nih hin vawlei an kan ser tikah an kan chiah tikah hin a sawsawh a si lo hi. Denmark eh sorry Malaysia nan phak hi Bawipa nih phak hnawhchan nan neihter hna. Nan unau rual lakah ziah nangmah thengte hi Malaysia na rak phak na ruat bal maw? Nan chungkhar khar lakah zei ruangah thla nanmah chung thengte hi Malaysia nan um rih nan ruat bal maw? Hawi dang ram thumnak ah an kal thluahmah an kal thluahmah an kal thluahmah nang kal ve ding na si ko natin zei le zei te dak a van i a van i ṭemṭawn a van i ṭemṭawn le kal kho rih lo in Bawipa nih zei ruangah dah Malay ah an ṭhutter rih na ruat bal maw? A ruang a um. A ruang a um. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih nun an kan cawnter duh rihmi a um. Kan phak ngaimi kan hmaika ah ai chongmi vanpang pin lei ah khin Bawipa nih na nun kan nunnak ah khuaruahhar in a thluachuah khuaruahhar in kan nunnak sersiam an kan duh cang caah hin a kan tinhpiakmi phak ding kan si cang caah hin na nun ka nun hi an kan sersiam cuahmah timi hi tuzan caan i nai fian ko a si si ahcun Bawipa cung an nai lawm tuk lai e. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nangmah na ca hrangah a ṭha bik a si timi hi nai fian si ahcun na lung ah ai lawm tuk lai. Cucun hika hmun na phak hi Bawipa nih a kan tinhpiakmi a um i kan nun rihmi le kan thaw kan dawp le kan chuah khawh rihmi hna hi Bawipa tinhpiakmi a um ti nai fian a si si ahcun nihin ni hika na phakmi hi na ca a sunglawi tuk ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Keimah zong kha vialte kha ka ton cuahmah lio ahcun a har tuk ka ti kai fiang lo na tein duhsah duhsah in Bawipa nih thlarau biathli lei ah a ka hruai thluahmah tikah hin pakhat hnu pakhat hnu tete khin Bawipa nih ka nunnak ah pemhnak a ka pek thluahmah cu. Nihin ni ah kai piang tuk cu. Nihin ni ah kha vialte kaltak nun in nawl ngeih nun rak i thim in kaltak in Bawipa kha rak zul hlah ning law vawlei cung chawva tampi cu kan nei ko lai, inn ṭha ṭha kan nei lai, chawva tampi kan nei ko lai natein a sunglawi tukmi vawlei pumpi zong nih a cawk khawh lomi thlarau pakhat, van le vawlei le a chung i a ummi vialte nakin a sunglawi deuhmi thlarau pakhat hi ka sung ka rak sung hnga. Van le vawlei le a chung ummi vialte nak nangmah le keimah hi Bawipa caah cun kan sunlawi deuh cu. Hallelujah! Na ca ka caah hin US kal khi a sunglawi tuk cu. Na ca ka caah khin Australia kal khi a sunglawi tuk cu si lo maw? Europe ram hi a sunglawi tuk men lai cu. Sina belte Bawipa caah cun hi a rumnak le a ram a ṭhawnnak nakin hi ka hmun te i Pathian dawtnak na theih i Bawipa ah nai lawmhmi kha Bawipa caah a sunglawi tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha na nun te na pemh cang hnu i Bawipa he pehtlaih nun, Bawipa nawlngaih nun, Bawipa zulhthiam nun, kaltak nun te na van pemh bak ahcun na hmai ah thluachuah in kai ong thluahmah la. Cucu cu nihin ni ah keimah zong ka nunnak ah ka tonmi a si. Nanmah bantuk te hi ka si ve. Kutbeng ai harh taktak mi, mi bia zumh ai harh taktak mi, mi thawngṭha an chim le vei hmanh ah an bia hi ka zum huaha lo. A nunzia ṭha te ka zoh hnu le ka theih hnu lawngah a bia zumh awk a si le si lo a lami nu ka si ve cu nanmah bantuk tein. Cu bantuk te cu ka si ve na tein a zei a si zongah tiah Bawipa bia a si ko timi kai fianmi kha ka zuan hnawh le ka kal hnawh tikah pei nihin ni ah Bawipa nih a program chungah a ka hruai thluahmah hi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeidang tette ahodah a hau ti nan hmai ka pei keimah ka dir ko hi. Cucaah cun nangmah zong hi ka hmun te ah hin a biapi bikmi cu Bawipa he nan i pehtlaihnak ah hin thianghlim tein um u. Hallelujah. Bawipa he nan i pehtlaihnak hi fel seh. Bawipa he nan i pehtlaihnak hi fek seh. Na hawinu na hawipa hmai lawng ah si hlah seh. Na innpa chakthlang na, na hmuh ruangah si hlah seh. Khrihfa upa he nan i hmuh ruang zongah si hlah seh. Na pastor hmai a si ruangah si hlah seh. A biapi bikmi cu aho hmanh an um lo zongah Bawipa hmai ah khan a dingfelmi le Bawipa hmai ah khan zumh awk a tlakmi nun si kha i thim hmanh. Cu nun na pemh bak ahcun Bawipa nih an cawisan lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu Bawipa Thiang Thlarau rian tuan ding si. Ka van lun hlan ah ka van peh ṭhan ta lawlaw ning ka pial thluahmah la, ka cawh thluahmah la ka ti cang kha mu. Zoh hmanh u, ai fiang mi hna nunnak ah cun zeitluk in dah Bawipa ṭhawnnak a lang ti si ahcun zeidang kan tahchunhnak kan lak hlan ah a pakhatnak ah bualpeng in van la tuah usih. Bualpeng atu cu bualpeng i pumhnak si caah bualpeng in kan van la ta hmanh lai mu. Bualpeng ah aho thla duh tumara a si bal mi si. Ha? Henry Van Ṭhio hi ngakchia tete hmanh nih nan theih dih hi. Kan pa Henry Van Ṭhio. Khoika khua? Tikir. Tikir. Ṭhanṭalan zeitim hen nan ti kha. Tikir ce zua. Tikir ce zua zong si lo tikir ce zua. Tikir ce zua va kan rami si bu kha. Tikir, tikir in a rami. Tikir khi Rengkun hrawng khan va chim ula an thei la lo. Ṭhandalan man an thei lo. Rengkun hrawng ah tuah hmanh Kawlram pumpi ah an thei bal lomi khua tikir nuhmei fa. Tikir nuhmei fa nih zeitindah Kawlram pumpi duh tamara a ṭuan khawh? Nan tuak bal maw? Minung sinak hin nan tuak bal maw? Na fim ko si ahcun na tuak lak cu. Na tuak bal lo ahcun ah nai chak a hau. Na tuak rih lo mana atu hi van tuak ta. Nangmah na dirhmun in ka van chim la. Hi ka kha fara ta hmat nangmah kha na min hom si ka phil ah. Oh van thabik ra hmat. Kha. Hi ka van thabik hi Malay Malay mi si seh Malay mi in ka tahchunhnak kan lak la mu kha Malay a chuak mi si van thabik hi. Van thabik hi Malay ah Malay ram ah duh tamra a sela ti khi hei ti usih ulaw. Kan nih hi Malay ummi si tu usih mu. Kan Malay kan um Kuala Lumpur ah kan um caah Malay mi kan si mu. Hi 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 aho nih thla duh tamra a sela tiah ti hna sela nan zum hnga maw? Ha? Zum hlah a har tuk cu. A hi ralzam fate. Ka va thun ne kai lo. Tuak manu kan khur khuaruahnak kan van i fian khawh nak hnga ding caah ka chimmi si mu. Kan pa Henry Van Ṭhio duh tamara khi Tikir khua i a chuakmi bak khi aho nih dah ni ni khat ah Kawlram pumpi a uktu duh tamara a si la tiah kha lio ah han rak chim hna seh aho nih dah a zum kho hnga tuak hmanh u khuaruahhar a si ko lo maw sina belte Bawipa nih a caan a za a ti ahcun cu nuhmei fa Pathian a ṭihzah i Bawipa sinah chunzan in thla a cam lengmang ko ve mi cu nuhmei fa cu pei Bawipa nih a caan a za a ti le Kawlram pumpi duh tamara ah a chiah ko cu Bawipa ca a si kho ti kha van chim ka duhmi a si Bawipa nih sunparnak co ko seh kan van chim rih lai mu Kawlram pumpi huap in atu cu atu chanthar NUG cozah an kan van chim lai. NUG in zeidah a cang ti si ahcun Sasa Dr. Sasa kong Dr. Sasa tete a khan a khannak kan ngaih bal ko timi nih kan kut kan thlir tuah hna lai. Dr. Sasa Dr. Sasa tete a khannak e na ngaih bal ti a ngei a ngai nan kut nan van thlir lo i a ngaimi zong nan um men lai. Dr. Sasa cu nan thei ka lo maw? Theih ti oh tete a khannak nan theih lai kha. A chim le Kawlram Denmark kan phak ka hin kan chim ta hna la Denmark kan phak ka hin kan pa le tampi holh ka leh piak hna Denmark rak phami pawl ka holh ka leh piak deuh hna i an ti mi cu Laitlang ah zei rian hlah nan tuan ti le lo kan tho an ti le kan ni Denmark ram ah cun lo ngei pawl cu mirum an si cu lo ngei pawl cu mirum an zei thla nan zuat caw kan zuat ar kan zuat vok kan zuat ha ha mirum pei na si cu zei thla ka cun zei dah a cang an ti cu kan nih lei cu vok pawl caw caw sawm caw caw za te hna zahnih te hna an nei cu mu caw lei ngan pi an nei le mirum pawl lo ah khata khan an um la caw he vok he ar he cuticun a zuai ummi pawl lam zong mah te ai tuahmi mi mirum lawng te khi nawl a ngeimi Denmark ah cun min a ngeimi cu si hna kaw kan lai lei pawl kha an van chim tuk cun lo kan nei cu cu ka tu an ti cun e e an ti le zeitin an van ti hna khan an khuaruahhar tuk an van chim le lo kan vat le thing kan hau an ti thing kan hau ti ziah thingkung ama te ummi cu na hau zeitin thlan a hau ti le hreitlung in hreitlung in kan tuk le kan hau ha na kut in man na tuk Allah tlawmpal man chim le rawl cin dan kong kha lai lei pawl cu kan pa le holh le piak a buai thlak mi cu a ki a ki la dik la dir te khan kan leh ter cu kan pa pakhat i um le an pinu kan nih cu hawikom he an nei pi le pu kan nei hna le an pinu kha ai thlak tuk le kan hawipa nih khan a rem ti lo a rem ti lo an inn ah khan an rawl cawk mi an tuk tak supsap zoi khan an cawk mi hi hi aman fak tuk hika deuh khin caw hoi ti zei thla tangka na man mi cu aman fak tuk hoi ti bantuk a tuk tak supsap tiang kha tarnu nih Denmark tarnu nih ai thlak tuk le an pa kha duh ti lo an pa kha duh ti lo rak kan zoh ti hlah kan mah ten kan i zohkhenh kho ko hong kan leng tu dih hlah ti kha duh a duh le Monica nu ti hoi he hoi ka leh piak hi kan tarnu hi a buai thlak tuk hi kan pinu hi ai thlak tuk le ka duh ti lo ra ti hlah seh ti le eh se se ka ti le van leh piak kan i leng hna cu arpi nih a fa le a thlatang te an no lio te a khumh hna ya ti kai le piak oh hoi ti le arpi a fa le tete an no lio te a thlatang te a hum hna le an van tlah cun an mah te nan kal an pi nih a thlatang a hum ti hna lo ti ka leh le oh ma cu cu ka thei bal lo ti ai fiang kho lai lai lei ngai kan vel tuk nak ah khin ma kan mah ten kan ngah ko cang kan bawm ti hlah ti cun okay ti si ko ci mirang pawl cu mu arpi kha a thla he bei kha man tuah ciam ma cu kan hei buai khawh tuk ning cu kharuah ka chim lengmang la ti bia a le ka chim lengmang la a donghnak in ka chim mi zong ka philh te lai atu ka zei ka chim ah atu nai ka chim mi ko thlan nan thei ma ha Zeitin eh? Ha? Doctor Sasa kong. Ziami ka pe chimmi pakhat nan ngai ṭung lo. Hika pawl lawng pen ngai ko hi. Aho man ka pe chimmi zong pakhat man nan thei ti ṭung lo. Holh cu ka leh piak ciammam hna le an an lo vah dan kong mei kan khang an ti cun e nan ram vialte nan hrawk dih la lo man ti la an buai khawh ning cu ka hei chim duhnak cu kan lifestyle kha Laitlang lei kan nunning kan chim hna ahcun khuaruahhar bak hin an i fiang kho lo. Tuak man u Denmark kan va phami mu kan dirhmun tete khi. Khi dirhmun bak i kan facang tuan dan, facang kan phurh dan, nu nih an van ti cu mu. Facang nau an puak pah, kuak pahrum an, an, an i vei pah ti ma si kha. E lo an thlo pah an ti cu aw. Khate pawl hna khi research i an van kan tuah i an rel cu an khuaruah a har tuk. Vawlei cung ah hin hi bantuk hi an um rih an kan ti. Kan phak ka museum an kal kalpi ṭhan. Viking kan ti le khi zariat lio hrawng hrang zariat kum zariat lio hrawng hrang i an rak hmanmi thil pawl kan va zoh kan va zoh le anmah nih cun a phun hi kum kum zariat lio ah kan pi le kan pu hna nih hitihin rawl an rak chum hitihin vai ah cung maida khi maw an rak su matihin lo an tuah ti pawl kha an kan pia ciammam le kan nih cu ei amak ning hi hi zeitin thlan thiam hnga an nih ca cun a thu san tuk le kan ni cu atu Laitlang le kan hman cu mi Laitlang ah kan hman cuahmah a cheu hna cu Laitlang hmanh a thiam hmanh kan thiam rih lo. Van tuak hmanh u. Kum zariat lio i an pi le an pupa chan i an hmanmi thil zeimawzat hmanh nihin ni ah Laimi nih a tuah kho rih lomi fa le dawh kan si cu tuak hmanh. Cu fa chung cun dakaw Dr. Sasa kha van tuak hmanh u mu. A nu nih a hrinnak kong le Lai an nau an nei i zei hla si cu tla tla i tlah pok in an lai hri an tannak kong hna an chim le bang ahcun an ṭih tuk khuaruahhar bak si infection a lut dih la le an nu he nau he an thi dih la lo man ti cu mu cu bantuk dirhmun tiang i a simi nihin ni tiang hmanh kum zabu zariat lio an sining hmanh a tluk lomi cu Dr. Sasa cu dakaw Bawipa nih nu le pa thla a cam ve hrat le Thiang Thiang Thlarau nih a hruai i minung khuaruahnak vialte kaltak le minung duhnak vialte kaltak in Bawipa Thiang Thlarau hruainak pakhatnak ah a chia i fale a zohkhenh i fale caah thla a cammi chungkhur khar cun Dr. Sasa cu nihin ni ah kan Kawlram pumpi hruaitu pakhat ah Bawipa nih a cawi ko cu. Kawlram pumpi lawng maw si hlah vawleipi nih pei Dr. Sasa cu an theih cu. BBC nih interview a tuah chel, CNN nih interview a tuah chel. Van tuak manu vawleipi an hinmi British siangpahrang pa siangpahrang pa Charles he dakaw an inn ah siangpahrang rawl an ei ṭi cu an i leng ṭi cu an rawl ei dan an hai leng tuk dan man ka thiam lo ti kha tuak manu. Khi Dr. Sasa Lailenpi nan hmu bal maw? Keimah hmanh nih ka thei lo. Keimah Thantlang nu te hmanh nih Lailenpi khua ka pha bal lo. A thei hmanh ka thei bal hna lo. Tuak hmanh u. Bawipa nih a caan a za ti cun khi Lailenpi pa te kha pei vawleipi theih in Bawipa nih a cawisan ko cu. Hallelujah! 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 Cucu cu a hram zeidah a si? A nu le a pa lawng hlah e. Amah bak te. Bawipa thlarau hruainak in Bawipa Thiang Thlarau nun cawmnak in Bawipa Thiang Thlarau nih nun sersiamnak kha a pakhatnak chi ei kar a hlangmi pa a si caah Bawipa nih a caan zati le vawleipi hmai ah Bawipa nih a cawisan ko. Cucaah cun atu zan caan ah hika rami nu le pa fanau le vialte hna hi nanmah lakah hin Bawipa nih khuaruahhar in vawleipi hnin in Bawipa nih kan fanu kan fapa le hna hi Bawipa nih a cawisang hna la lo ti atu zan caan aho nih dah kan chim khawh? Tu zan caan aho nih dah amah ai khan khawh? Na ke na vorh na hnu na hmai a ṭhumi pa kha Bawipa nih khuaruahhar in vawleipi hnin ding in Bawipa nih a thawngṭha a phurter lai i Bawipa nih chiti a thuh lai lo ti kha aho nih dah a chim khawh? Atu caan ah kan nu le vialte hna nan fale tete hnuk nan din hna le nan puak nan cawimi hna chungah hin kan ram uktu bawi an chuak la lo ti aho nih dah a ti khawh? A ngaingai te ti si cun Bawipa caan a har tukmi zeihmanh a um ṭung lo. A biapi bikmi tu. tu cu Bawipa a lung kan lawmhter a hau i Bawipa Thiang Thlarau hruainak kha na duh le duh lo zongah na lunghrin le hrilh lo zongah nangmah duh ning si lo Bawipa Thlarau nih na nun a herh an ti an hruai ning in na kal a si si ahcun a si kho timi hi tuzan caan ah van chim ka duhmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun pei Thiang Thlarau rianṭuannak kan nunnak ah hin a biapit tuknak a si cu. Voikhat cu Bawipa Thiang Thlarau nih kan nunnak ah rian a ṭuan ciammam le Monica pa nih mah khan a chim cang kha. Ka hallelujah aunak pawl kong ka holh thei lo in ka holh ciammam le Denmark ram ah ka min kha thang cang. Eh Monica nu khi Eh, kut a bengmi zong na beng thang tuk a ti hna. Hallelujah, au hlah ti hna. Si lo maw? Na thlacam thang hlah nu a va thu a ti hna le. Amah tu dawi eh khi ti khin um cang hi an ka ti le Denmark an hin in kan hin ko cang. Aram a thok cun kan ning hi a zak ve cu holh theih lo holh eh ti kha. Sina belte in voikhat cu Bawipa nih thla ka cam lio mate na ka ti. Bawipa nih nihin ni tiang na nunnak ah hin a ka ti. An zohkhenhtu le mualpho lo an cawmtu hi na ahodah a si ti kha Bawipa nih a ka hal ka nun ah. Bawipa nangmah na si ka ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni tiang damnak a ka pe i mualpho lo in kan chungkhur khar a kan cawm i a kan zohkhenhtu Bawipa nangmah na si. Ka hawinu ka hawipa tham cu tangka ka chan bau lio i tangka rak ka cawih ta ti hmanh ah tangka cu ka cawi hna lo mu hei ti hmanh hna ning law ai an nih cu rian an ṭuan ti lo le a kan cham kho la lo ti a pei an ka ti lan an ka ṭih ko lai cu hawikom dawt an si caah ka va ka va cawi hna cu cun voi khat voi hnih cu an ka cawih men lai voi thum voi li cu an ka cawih men lai natin a voi nga a voi ruknak ah cun phone ka chawnh hmanh ah ka phone an tlai duh ti lai lo Lam kan i ton hmanh ah an ka zoh ngam ti lai lo. Cucu cu minung kan zia si. Si ka lo ma cu minung kan zia si. Sina belte in zeitluk kan tluk kan ril le Bawipa duh lo ning in kan nun khua kan sak cang zongah ngaihchihnak he Pathian kan panh i bawmh kan hal ahcun kan nunnak ah a herh ning in a kan zoh i a kan cawisang zungzal tu kan Pathian si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kan nunnak ah Bawipa nih a ka halmi cu cu Pathian cu maw thangṭhat cu man a zahpi lai. Hi nangmah ka ṭhancho hmanh ah Laimi cu kan si cu kan hawi an ṭhanchomi kan lawmhpi kho bak hna lo. Ka khuaruah a har tukmi si. Thil ṭha pakhat kan theih le a theih ve la ti kan phang. Thil ṭha pakhat kan hmuh kan theihmi kha ani zong i hmuh theih ve seh. Kan ṭhangcho la ti si loin keimah bantukin a hmuh theih ve sual la kan ti le kan phan tuk ning hi kan phih cu mu tuak hmanh u. A cu bantuk a simi lungput a ngeimi ko cu ma ka va zah hna la le. A lian a ngan ni ka nun a ka cawisang i nihin ni tiang ah mualpho loin a ka zohkhenhtu Bawipa tu cu thangṭhat loin anmah ruangah cun ka um lai. Ka nun ah Bawipa nih phuk tiah fiannak a ka pek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ni thawk cun Pathian ka thangṭhat cang ahcun keimah hi lam ka duh tuk ve nain a timing ka thiam lo. A timing ka auh. An ka ti le i pei i pei ve la kal ve la na auh la lo an ka ti le ka auh le kut beng lo khi ka kal lak ti kal lo caan pin ka ke ai cawi kut kha ai cawi le cun nak cha cun khi kai hiti hiti i hlawh kha ka duh deuh. Cucaah cun ka duh tuk ve a ka hiar tuk ve hiti lam kha ka timing a kal thiam lo zeitin dak nan khuang le nan pei le hiti nan timi kha hoi lo pi hin ka kal le an ka chui lengmang le na na nok tuk an ka ti. Cucaah cun zeidah ka nunnak a rak ra ka hawikom hi maw ka ca hrangah ka sungh le ka zatlak ah ai nuam ko dingmi ka ṭhancho deuh le a ka hnuah chuah ko mi hmai ah hin maw Pathian thangṭhat cu ka va ningzah lai le nifatin ka nunnak ah keimah ca ṭha dingin a ka cawisang i ka fanu ka fapa thluachuah a ka pek piak i a ka kilven piak i nihin ka nunnak tiangah damnak a ka pek i thluachuah rel cawk lo he a ka hruaitu Pathian thangṭhat ahcun hi hmai ahcun ka ning a zah la. Hallelujah! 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 Bawipa cu thangṭhat law an cawisan deuhdeuh lai. Bawipa cu zei na rel lo ahcun zeihmanh ah an rel ve la lo. Cathiang chungah kan hmuhmi si. Zei ah ka rel lomi cu Samuel nih chungah kan hmuhmi cu zei ah ka rel lomi cu zeihmanh ah ka rel ve hna lai lo. A ka zomtaihmi cu zeihmanh ah ka rel ve hna lai lo. Harnak an phak ni an ko tikah ka let hna lai lo ti. Nihin ni hin Pathian hi. chiah cun Bawipa nih pakhatnak ah an chiah ve lai. Ni nikhat chung na agenda ah khin Bawipa khi biapi bik in a chiah si ahcun Bawipa nih biapi bik ah an chiah ve lai. Bawipa khan na sunlawih bik ahcun Bawipa nih an sunlawih bik ve lai. Bawipa zei rel lo cu a fak tuk. Bawipa zei rel lo cu a fak tuk. Bawipa khan na nunnak ah a donghnak bik in a chiah si ahcun Bawipa nih a donghnak bik ah an chiah ve lai. Bawipa nih a donghnak bik an chiah ahcun ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Thil pakhat khat te na ton hmanh ah maw Pathian te Bawipa ka zaang a fah ko tiah na ti si lo maw? Bawipa nih ka hngak rih ko in ti tuah seh zei khim he kan lawh hnga ti khi a caan ah cun ka nunnak ka ruat tawn. Cucaah cun Bawipa hi pakhatnak ah chia na nunnak ah hin. Bawipa kha hlor. Hallelujah. Minung le minung kan i hlor ahcun an ruam a kai le a donghnak cun kanmah tu le lam kha hi a kan mualphotu an cang cu te. Pathian cu kan hlorh deuhdeuh an kan hlorh deuhdeuh. Kan cawisan deuhdeuh an kan cawisan deuhdeuh. Kan thangṭhat deuhdeuh hawi lakah an kan thangṭhat deuhdeuh. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun kan nunnak ah voikhat cu Bawipa nih kan thangṭhat i kai fiang ti lo zeitik thla si ti kha kan Khrihfabu ah thawh ṭhan ma si zeiti kha kai fiang ti lo. Kan dongh ni ah khan zarhpini ah a chuak ding kan si. I thla ka cam, donghnak thla ka cam. Donghnak thla ka cam le thla ka cam lio ah hin Amen ka ti hlan ah keimah pi in tuang ah phung ka ti le tuang ah ka tlu ko. Keimah pi in tuang ah cun ka tlu le ka tluk dan hman khi ai dang. Hi nan in tia tia ni hi a si lai i hi in tia tia ni hi ka ṭeih viar tuang vialte he ka angki thar te he ka ṭeih viar nan nan i fiang ma kai long kai long la khat lei tiang kai long kai long la khat lei tiang ka lung a fim tuk ning le ka ning a zah tuk ning hi pastor ka si cang ziah ma cu cun kum ha o milai pastor pi nih an ka ti la ka ning a zak tuk na ten ka thau la ka ti le ka tho kho lo kai long pek ziah ma tin kum hnga ti ka lung a fim tuk cu lio i ka van theihmi cu kan Khrihfa upa pawl nih khan e kha pastor nu a dam kho ti lo an ka ti pastor nu a dam ti lo le kha zei si paoh ah nunau ngakchia pawl cu va lawi dih lo Khrihfa upa nih kan hngah la an ti Khrihfa upa nih kan hngah la an ti ka hna nih a theih tuk Khrihfa upa nih an ka hngah Khrihfa pu upa nih an ka hngah Monica pa nih a timi hna kha tlawmpal ah khan Monica pa nih a sau cang a van ti hna i a a zeiti si paoh Monica pa nih kha a hmai khap ve ti hna lo a zeiti si paoh rak lawi tak u law Monica nu cu keimah nih ka hngah ko la rak lawi tak u a ti hna a a si lo kan hngah ko la an ti kha kha zong ka ka theih tuk ka tho kho bak lo kai lat le cu ti cun tuang ah cun kai bual la ka um ko keimah pi lawng Anu anu hnu ah khan ka tho. Ka van tho le Monica pa ka zoh cu a hmai a tak tak bak ai tim. A tak tak bak ai tim mi fanau pa. Khrihfa upa pawl ka zoh hna le anmah khi ma ningzak deuh keimah dah ka ningzak deuh. An hmai khap keimah tu kan hmai kan ka khap lo de an a ningzak la ti kha an ka phang le i phuhrung ne nuai che cuai pi khin kan um le Cuticun motor cun he ka pastor nu dam cang le kan lawi la ti le innka cun khar le kan lawi ko. Kan i chawn bak lo ka hmai kha tlak tlak ai tim ve. Kei zong ka lungre thei tuk na kal sual an ka timi ka kal sual taktak ko cang hi te kal sual pei ka si taktak ko cang hi ti ka um kha kal sual pei ka si taktak ko cang hi ka ti le ka lungre a thei tuk cang. Kan pa le Laitlang le rami pawl nih na kal sual an ka timi kha kal sual kha zeiti an um kha ka thei lo na ten an hrut an ka ti le e ka kal sual cang ka ti le ka lungre thei tuk. Cu bak ah cun cuti ka lungre theih cuahmah lo cu Monica pa nih a ka timi cu Monica nu na ti tuk law paw a ka ti. Pastor nih member a fim hlawm hna ti cu ka theih le member nih pastor an fim hlawm ti cu atu lawng ka theih. Motor cung chin chap ka lung ra theih chin chap a van ka ti bak ah ka thin bak kha biatak tein a hang. Keimah zong ka duhmi a si ve maw? Aman cu pastor nih member an fim hlawm hna ti cu nan theih bal ko lai cu. Member nih pastor an fim hlawm ti kha nan thei bal lai lo cu. Ka ṭhatnak cu kai fah sak lo. Kan nunnak i ka tonmi paoh hi a chia a si ah kai lawmh ah lawmh lo ah Bawipa hmai ah Bawipa ke hram ah khupbil in thlacamnak he ka ratpi peng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa hmai ah ka khup kai bil le inn kan lawi in inn ah khan ah ka khup kai bil le thla ka cam. Thla ka cam lio ah Bawipa aw a rami cu Bawipa nih nangmah nih na comi thlarau lawng hi thlarau thiang thlarau thianghlim a hmaanmi a dikmi tiah nangmah nih na co le na tonmi lawng hi na rel lai le midang cungah Bawipa Thiang Thlarau nih rian a ṭuan cuahmah mi na nun i na co ve lomi kha a thur thlarau tiah na ti lai. Cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau nih hin minung nunnak ah hin a herh le a herh ningin rian a ṭuan ko, a control ko, rian a ṭuan ko. Na theithiam ko lo maw? Rian a ṭuan ko ti kha nai fiannak ding caah na nunnak ah kan tontermi si ti. Hallelujah! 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 Cu ni thok ce ce cun hika ah cathiang chungah kan hmuhmi cu Bawipa Thiang Thlarau kha a ngeih va chiatter hlah ti a si. Cu ni thok cicet cun zeitluk i ka zumh lomi an si zongah kan um kan kalnak hi a tam tuk le tette khan nih hi tam tuk an nei na te hin atu bantuk in ai ṭhangka tete nan si caah khan kha bantuk tete kha ka tonmi tete tu kha ka van char lengmang nak si a dang tampi kan neihmi chungah mu cu cun cu hnu cun a caan ah cun kan um kal kalnak hin a caan ah cun mu ṭhutdan cung han an kai le an per le an zuan zongah hin Bawipa nih kan nunnak khan Bawipa Thiang Thlarau nih mi pakhat cungah a herh te cun a herh ning in an nunnak ah rian ka ṭuan ko timi bia te ka um hlah seh law ai cu Thiang Thlarau rian ṭuannak a si kho lo tiah ka ti ko lai ka zum bak lai lo ka zum bak hnga lo cu hnu thok cun zeitindah ka nun ah ra ti si cu Bawipa hi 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 a khuaruahhar ngai a si Bawipa minung lei cun ka zumh a har ngai a cung i a tlungmi hi nangmah sin a rak rami Thiang Thlarau si ahcun kan zapi te nunnak ah a kan ṭhang tuah Bawipa nangmah nih hi nu hi pa hi nangmah nih thluachuah ko Sina betin na sin i a rak ra lomi thlarau ṭhalo rianṭuannak Satan rianṭuannak a si ahcun atu hrimhrim bak hin dong seh cucu ka thlacamnak a si ka zum ka zum lo ti kha ka rian a si lo Bawipa sinah thla ka cam thla ka cam tikah khuaruahhar a simi cu ti thinlung dihlak in Bawipa sin i kan hal tikah cun Bawipa nih kha nu kha pa kha a sin i a rak rami a si ahcun khuaruahhar mi nunnak ah luatnak an kan pek kan ṭap kan au le Bawipa he an kan tonter Bawipa nih sunparnak co ko seh kha sin i a rak ra lomi Bawipa sin i a ra lomi si cun zeitete in dak a ek ko Cucaah cun atu zan caan ah a biapi tukmi cu na nunnak ah hin Bawipa nih hin a fapa Jesuh Khrih hman pei an kan pek cu. Bawipa nih hin a fapa Jesuh Khrih hman an kan pek tikah hin Thiang Thlarau na cung i an pek tikah hin na cungah Thiang Thlarau nih an hawikomh tikah hin na nunnak ah Bawipa Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah hin nangmah mualphotertu ding le hruhtertu ding le na nun hrawktu ding zeitik hmanh ah Bawipa Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lai lo. Hallelujah! Hallelujah! Na nun ka nun i Bawipa Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tham cu zeitindah kan hmuh ti si ahcun Timote chungah zeitindah ti ti si ahcun Timote kuat khat a ngan a ngan pakhat Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme pasarih chungah cun Pathian nih a kan pekmi thlarau cu mi ralchia a kan ser lo ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah uk khawh uk khawhnak in a kan khahter. Hallelujah! Hallelujah! Kan ral a chia lo, ṭhawnnak an kan pek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭhawnnak an kan pek le dawtnak, dawtnak an kan khahter. Kanmah le kanmah uk khawhnak nun ah an kan sersiam. Vawlei cungah nihin ni ah nangmah le keimah nih zeidah kan herh bik? Kan thinlung ai uk khomi nun si kan herh. Kan khurkhuaruahnak a ṭha lomi ai uk khomi si kan herh. Kan tuahsernak a ṭha lomi ai uk khomi si kan herh. Si ka lo ma cu ṭhawnnak kan nunnak ah sual tei khawhnak ṭhawnnak kan herh. Cucu cu nangmah tein nai zuam tikah a si kho maw ti cun a si kho lo. Bawipa Thiang Thlarau nih na nunnak ah rian a ṭuan lawnglawng ah. Hallelujah. Bawipa Thiang Thlarau nih na nunnak ah rian a ṭuan lawnglawng ah. Cu Thiang Thlarau nih cun ṭhawnnak, tei khawhnak ṭhawnnak, luatnak, ngaihthiam khawhnak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na dawt lomi zong dawt khawhnak an pek lai. Na nunnak ah nai tei khawh lomi vialte ṭemṭawntu vialte kha nangmah le nangmah uk khawhnak Bawipa Thlarau nih an pek lai. Minung nih kan i hmuh khawhmi a si lo. Minung nih kan i pek khawhmi a si lo. Minung nih kan i zuammi tham cu chikkhat te a si. Cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau tu nih cun a zungzal in vawlei kan nun chung, kan dam chung tiang cu pei cu nunnak he cun an kan khahter an kan hruai ti a ti cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu pei nihin ni ah na herh bik ka herh bik ko cu. Cucaah cun ka nunnak ah Bawipa nih ka nunnak ah a herh ahcun Bawipa ca i mualpho tham cu a fawi tuk ko si te, a nuam tuk ko si te. A si ko lo maw? A ngaingai tiah mualpho tiah kan timi vialte hna khi a donghnak taktak ahcun kan nun an kan sersiamtu kan chungkhur khar an kan sersiamtu a si zungzal. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun tuzan caan ah hin zeidang vialte nakin na nunnak hi Bawipa thlarau hi ai tongmi si hram ko ti hi ka va duh dah. Bawipa thiang thlarau hi i hawikom tuah u, i tong tuah u. Filipi a ngan pahnih a hme pakhat ah cun thiang thlarau he Khrih chungah nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Sik lo maw? Kha thiang thlarau he a Khrih chungah nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw? Thlarau nih khan hnangam hnangamnak nan nei maw? Thlarau he khan hawikomhnak nan nei maw? Ti an kan ti si. Bawipa nih sunparnak co seh. Thlarau he khan hawikomhnak nan nei maw? Kha hika hin nu le hna thlarau hi hawikomhnak nan nei maw? Kha kan hal hna lai maw? Ha? Thiang Thlarau hi hawikomhnak nan nei maw? Ha? Thiang Thlarau hi hawikomhnak nan nei maw? Thiang Thlarau hi hawikomhnak nan nei maw? Thiang Thlarau hi hawikomhnak nan nei maw? Ha? Thiang Thlarau ti an a laumi kan um cu. Lau hlah. Ziah na lau? Thiang Thlarau van ti le keimah zong ka si ve, kan mawhchiat bak lo. Thiang Thlarau te kan i te ka ka lau. Thlarau kong an chim zei ruangah Thlarau kong kan i cawnpiak dan pei a rak hmaan lo tuk cu. Nunnak ah teh taktak lo in kan rak i cawnpiak mi a rak tam tuk zia kha keimah zong fiang tein nihin ni han ka nunnak ah kai fian khawh mi a si. Khat ka ti ka ti tikah mi zapi tiah ka ti lo mu. Bawipa nih a herh ning in nunnak ah an kan cawnpiak cio ko naten kan i ṭhihpheih mi nih khin pei Bawipa Thiang Thlarau hi i hawikomh thiamnak zong an kan pek lo cu. Kha ei zei kan ti hnga van kau ta u ka han hlah ai kap kho maw van kan kah piak ta u kan zaten van rel ta hna siu. Eh an kap thiam lo ti okay. Asinem va rel te u Philippi a ngan pahnih a hme pakhat. Thlarau he hawikomhnak nan nei maw ti an kan hal ko cu. Cucaah cun nihin ni han Paul nih zeitindah an kan ti? Thiang Thlarau he ai hawikom ding nifatin te ai hawikom ding kan si zia kha a langhter. Si ko lo maw? Hawikom timi cu zei si? I chawnh a si. I chawnh lo in i hawikom khawh ngah lo. Kan i hawikom deuh hawi khi atu ah hin hika hin kha um, nubawi man ra tam han ha ani nubawi hi ka nifa si le kei cu keimah keimah chung zong hi ka thei na lo le ka nifa si kha nai lo na ka chim le ka thei cu ka nau le chan thei ani thei tuk hoi le keimah kha tu lawng ka thei le nubawi hi ka ra le ka thei lo ka nifa si le si lo zong ka thei lo sina belte in kan van pha le kan um ah khan na nifa do ka si cu udai kua ka ti ace amah kha man a si ka ti le aw ace ka ti le atu cu ka thei tuk atu hi ni te te ni hnih te kan van um na te in ka hei theih khawh tuk ning hi a thinlung hi zeimawzat ce cu ka van theih cang cu kan i hawikomh dan zong hi a van i dang tuk cang atu hi kha kai lawm kan ka van beng piak ta hna usih a duhmi zong ka theih ngai cang cu hoi ka thlan pa kha um hoi ka um eh kha ka kan thu tak khi khi na kong zong zei ma zat ka theih kha a lau tuk cang si an pa ṭhatnak le felnak kong van chim cang ahcun cute cu nihin ah a chim na tein an pa konglam kha tlawmpal te ka theih cu zei in dah ka theih hi an nu nih chim ni thawng in kha ṭha ṭha van dir ta kha ṭha ṭha khat lei hi van hoi khi van in zoh hna seh eh kha kut van beng piak rih hna sih van ṭhu van ṭhu ṭha ṭha an pa hi sialan ce zua si ve cu sialam pa cu an ṭha bak nupi an daw a van ti cu aw eh a dawt bak la tuchun ah a van kan chim cu lockdown lockdown a van si i an van i pum kha ka te an pa nih panhat te a van tua a van tua la ei kan pa nih a van tua a van tua bak cun ei kan panhat a buar di pum lo in kan rak um pum lai kan van i ngai ka hei zoh lai ti cu mu eh kha kha i kai fiang ma cu oh an pa nih an nu hi a va dawr hringhran dah a panhat tiang te pe van ho piak hi si lo maw a rak ṭha taktak hi te zei in dah ka thei nihin ah kan umṭi hi kan umṭi hna le Bia kan i ruah hna le an pasal le tlawng tlawmpal te an ka chim le an pasal le kong tlawmpal te ka theih. Anmah kong tlawmpal te an ka chim le anmah kong tlawmpal te ka theih. Cucu zei in dah a rat? I hawikomhnak in a rak ra. Umṭinak in a rami a si. Cu ve bantuk cun Paul nih hin an kan timi cu Bawipa Thiang Thlarau he nan i kom maw? Bawipa Thlarau he khan hawikomhnak nan nei maw? An kan timi hi zei ruangah dah nan nei maw timi question mark an kan pek ti si ahcun Bawipa Thlarau he kan i hawikomh tikah cun Pathian thinlung an kan theihter. Hallelujah! Pa duhnak an kan hngalhter. Cu lawng maw si hlah e? Pa duhnak in zeidah a si? Pa nih na ca ka ca i an kan tinhpiakmi, a khua an kan vawlei kan nunnak i khua an kan khanpiakmi, a kan tinhpiakmi kha pei Bawipa Thiang Thlarau nih cun an kan hngalhter cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tikah vawlei nun hi a nuam tuk. Thaizing kong ruah hi a nuam tuk. Hallelujah. Nihin ah ei awk kan neih lo zongah nihin ah hin minung pa zeizah dah US in an in cancel mi hna nan si tu hi. In cancel hmanh hna selaw atu lio tein Bawipa he naih niam tein na um ko si si ahcun Bawipa program zeidah a si ti kha na theih la le nai lawm tuk ko lai, nai lawm tuk ko lai. Cucu cu Bawipa thlarau hi i hawikomhnak cu a ṭhatnak a si. Ngakchia pawl nih khati i thla an ka campiak lio i biatak tein Bawipa nih ka nunnak ah a ka hruai tikah hin zeidah ka tuah ti si ahcun a pakhatnak ah zeidah zeidah ka tuah ti sin ka caan vialte Bawipa sinah caan pek timi caan pek nun ka cawng. Caan kan pek i zan nazi pariat in pakua karlak hi Pathian le Bawipa le kanmah caan kan ti Monica pa he Bible kan rel thla kan cam peng zan chiar te zeitluk i phone an ka chawnh zong a ka tlai lo. A yi pawn a caan ah sizung ah emergency in a lut mi hna khi cu phun dang message in nan ka kuat la le cu lawng ah emergency lawng ah ka ra la. Cu lo cun pariat le pakua kar cu aho hmanh nan phone kan tlaih piak hna la lo Pathian le kanmah i hawikomh caan ka ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun Monica pa he kan caan kan hmang. Tuak hmanh u. Cucaah cun na nunnak hin Bawipa thlarau na nunnak ah hin mu Bawipa duhning Bawipa nih ka hruai seh. Bawipa nih ka nun hi amah nih ka chuah kan nupa chung ka chuah kan ka thi tiangah keimah ka ca hin tinhpiakmi a ka neih le cu a ka tinhpiakmi Bawipa nih cun a program chungah ka hruai ko seh ti na duh ahcun kha bantuk khan caan peknak na ngeih a hau. Caan peknak na ngeih a hau. Bawipa hi i hawikomhnak pehtlaihnak nun na neih a hau. Cuti bak cun a rak ra ciammam i thla kan cam. Bible kan rel. Cucun din cun pei zeidah kan can ti cun voikhat zan cu mi inn ah ka kal ciammam i zan thla kan cam lio ah kan nau le inn ah doktu ngei bantuk hin kan kal le ka um thiam ti lo an ca khan thla ka cam cang kan inn khan he ka cam cang ka um thiam ti lo Monica pa an inn kal i thlacam rumro ka nun ah ra zeitin dah si thlacam si kan ti kan cam a dong thiam ti lo Monica pa nih a a zeiti si po na fale an it cang na tein kan puak hna la kan kal ko lai an inn ah thla kan va cam ko la an ti inn ah cun kan kal le thla kan cam thla kan cam ciammam cu cu an inn bak ah cun ihnak khan bantuk hin kan fanu te kha lut le thla va cam mileng khan ah cun an rak um thla cu kan cam ko cu cu bak cun Bawipa nih kan mithi phung a ka auter ciammam le an inn khan chung i khuachia pawl kha ka hmu ciammam ko ka lau tuk le ka voi khatnak khuachia hmu si le ka lau tuk le kai hlok ciammam le ti bak hin ka viu le ka ti le kha lio ka ruah han keimah le keimah kha zeitin thla ka um hnga an ka ṭih ṭheo la dah ka ti kha bak khan Monica pa nih Monica nu zeidah a van ka ti le a van ko e khatin ka ruahnak kha a rak lut ṭhan e ya mi hi Bawipa nih pei thlarau ram a ka hmuhter ko ti ti ka van i fiang ṭhan Bawipa nih sunparnak co ko seh kha kha pakhan Bible kai lak lo khuachia pawl cu ka ṭhawl ciammam ne ka mit ka hmuh chung leng ah chuak ko ti hna an chuak thluahmah ka khuaruah a har tuk zeidah a cang hnga aw mu cu cu zeidah a si hnga tiah ka ti a thaizing kip ah kan nau le nih ka nu Monica nu le ka pa Monica pa rak ra u law kan inn ah khauhsui kan chuang rawl kan ei hna la an kan ti e kan ti kan va kal le an ka ti mi cu kan ihnak khan kha kan ṭi tuk le zarh thum chung pei kan ih ngam ti lo cu kan umnak kan inn si ko na ten nai hrawng cu kan khuasik sai se ma chuak kan ṭih le kan lut ngam mak lo siang kai mi an si an unau te kan it ngam lo le pei nan rat i mileng khan kan ih kha ihnak khan kan it ngam lo le kan ṭih le si an ti tuak hmanh u ar i palh lo ning hi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun pakhat nu pakhat nu in kan kal le ka tette ka khan ding cu a caan a tlai cang le ti mu hi. Tette khan ding tampi ka ngei na tein. Kai chim duhnak cu maticun kan kal duhsah duhsah teten. Cucu nih cun a ka fianter mi cu zei hlah si ti cun aw Bawipa he caan pek te kan rak kal tikah hin Pathian bia chungah a ummi kha Bible rel ka rak rel lengmang tikah khan zeidah a si timi kha Pathian bia nih fiannak a ka pek cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun pei ai palh lo timi kha ka theih le ni ni ah kha khan Bawipa nih tinṭan a ka pek. A pakhatnak ah zeidah a ka tuahter ka duh lo tukmi keimah tinak thinlung kha Bawipa nih a ka thlak piak. Keimah tinak kha a ka thlak piak. Zeidah keimah tinak hallelujah au duh lonak hallelujah duh lonak keimah tinak kha i nautatnak ningzahnak duh lonak Bawipa nih a ka thlakter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ka thlakter le nawlngeihnak kai thim bakin keimah tinak kha a a zei si paoh ah keimah tinak si hlah seh. Bawipa nih a duhmi um la tiah ka van ti le Bawipa duhnak ka van i thim bakin Bawipa nih holh thei lo ah ka pek colh. Holh thei lo cu thlarau laksawng a si. Holh thei lo in khuachia kha Bible ka rel le thla ka cam lo holh thei lo in ka ṭhawl thluahmah hna le khuachia an chuak an chuak thluahmah. Cu thawk cun Bawipa nih khuachia ṭhawl hram Bawipa nih a kan pek. A caan ah cun thla kan cam ah hin thla kan cam piak an ti le kan sinah an ra le thla kan van cam le an lu cung hiti kut kan chuan bak ah hin pei an thin hi a han tuk hin vuak bak an kan duh cu kan cawl kho lo kan kut kan ke hi hri ṭem bantuk in an kan ṭem an ti. Kan in huat tuk ning hna le kan in rem lo tuk ning hna le nan thawngṭha ngeih kan duh lo tuk na te hin zeitin le zeitin dak nan sinah kan rak phan le thawngṭha kan rak ngai le an ti le cu bantuk pawl cu he an view an au ka duh lo ka duh lo ti an kan thongh chel. Sina belte in Bawipa Thiang Thlarau hmai ah kha bantuk an dir kho lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih damnak pek thluahmah ko hna. A luatter thluahmah ko hna. Bawipa nih cancer zong a damter ko hna. Bawipa nih a thi a chuak i a pit kho lomi zong Bawipa nih a pihter ko hna. Bawipa nih hin khuaruahhar simi cu voikhat cu kan nu cu ti nau nau a nei lomi nau pawi cu um rih seh. Ai zoh rih bak lomi nau a pawimi khi thlakhat lawng a simi khi thla kan cam ciammam na dawkaw an pachung ummi khi Bawipa nih fanu a si le fapa a si zong Bawipa nih an kan theihter cu. Hallelujah. A caan ah cun a min tiang an kan pek e. Ah, ka nu Monica nu Jem na ti ko le zeitin thla atu hi fapa te kan i zoh le a si tak tak le thla na cam lio khan Jem bantuk na ti ko le zeitik zawn ah cun hme Jem bantuk sin ka ti le na ti ko Lai min van i chap ko an kan ti cu tette khan ding hi a tam tuk. Cu vialte cu ka chim duhnak kha kha vialte kha zei ruangah dah ka chim ti si ahcun hika han fanau tampi nan um caah hin Bawipa Thiang Thlarau nawl kha ngai ko. Na ningzak hlah. Tuzan caan zongah thla kan cam rih la. Hlawh a herh le i hlok, view a herh le i view. Na ke na vor kha na ca an biapi lo. Na song zatlak le ai nuam ding lawngte. A kut dong in an sawh chih ding lawngte. Na ṭhat lio ah le an hlorhtu. Na ke na vor kha van zoh tu. A si ko lo maw? Minung hi kan zer tuk cu. Bawipa thlarau lawnglawng sin chung nun ah Pathian thlarau nih rian a ṭuan lawnglawng dawtnak tling a nei khomi kan si ee. Sehernak zawn ruahnak tling a neimi kan si. Tuak man u. Cucaah cun Bawipa nih a biapi tuk male na umnak ah hin na thinlung Bawipa nih an sersiam a hau. Na nun an sersiam a hau. Daihnak na co a hau. Hnangamnak na co a hau. Lawmhnak na co a hau. Cu nun cu tette khan ding tam tuk a um na tein van khan caan a um lo caah hin kan um kan kalnak ah hin mu keimah le keimah kai that ko cang la a timi hna cu pei Bawipa Thiang Thlarau he an i tong ciammam le luatnak an hmu ciammam le nihin ni ah cun Bawipa nih khuaruahhar a cawisan hna e. Voi khat le bang cu kan fanu te cu a ra le ka nu a ka ti le ka pa Monica pa kha a dang thla cam piak na ka nu a ka ti le zeidah ka ti le Tuzan zan ah khan mu tete na khan lengmang le thla na kan campiak ah khan mu Bawipa ka nunnak a rian a ṭuan le hi tluk keimah misual hi tluk keimah a tlamtling lomi ka hawinu ka hawipa nih cun ka mualpho zongah an ka lamchi ko natin Bawipa tu nih cun a ka dawt peng mu ti ka van i hngalh le kai lawm tuk e ka nu mei hi ka hmang ti la lo kan pek a ka ti a van chuah ciammam cu balet nam kai at dih ti ai at viar. Cuti a ummi kan fale hna an um. An cel lo, an a nuam tuk an ti. Cu blet chung hna cun mah le mah ah duhnak te chung hna cun Bawipa Thiang Thlarau nih a luatter ko hna. Minung sinak in tangka tam tuk in psychology an thluak hi an thinlung hi an vai damter. Sibawi sinah an vai din. Si-ai ah an vai din, a fim thiammi sinah an vai din. An dam hlei lo. A cheu cu an dam ko e. A cheu cu an dam kho lo. A donghnak ah a dam kho lo mi pawl kha biakinn ah an rak ratpi hna. Hallelujah! Biakinn ah an rak ratpi nak ah Bawipa Thiang Thlarau he an i tong ciammam le mah le mah i thah duhnak thinlung vialte Bawipa Thiang Thlarau nih a lak piak dih hna. A ngaih a chia tuk i a mitthli a tla i inn chung ah ai hreng i zeitik hmanh ah leng chuah zong a duh ti lomi minung zong kha nihin ni ah cun anmah nunnak hmangin thlarau thazaang petu anmah le nau le tete a hruaitu hna anmah bantukin nunfahnak thinlung ṭemṭawnnak a ngeimi vialte hna luattertu bawmhnak a petu dingah Bawipa nih thlawh a chuah ko hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu vialte cu zei in dah a rat Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak lawngte a si. Cucu nun cu keimah zong nih nikhat hnu nikhat in ka teh thluahmah mi khi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Asina belte in cu nun ka tehnak hnga ding caah cun ka lahkhah a ṭha tukmi thlakhat ah thong 30 thong 30 le thong nga rian ka chuak la ka ti ah ka pupa nih Sarah na hrut na lahkhah hi Denmark ram ah sibawi sibawi cu an lahkhah sang tuk cu mu kan nih ce kan tax pek mi a sang tuk i sibawi pawl kha thong 60 an ei le tax an pek le thong 30 thong 30 le thong nga lawng an tang thong 30 na thong 30 le thong hnih hna thong nga hna ka tho cu aw ka ta kin sibawi lahkhah si na thei lo maw na hrut chuak hlah na hrut a ka ti cu ka hruh le hruh lo kha ka chunglei nun Bawipa Thiang Thlarau ah khan kai fiang tuk e Bawipa nih sunparnak co ko seh ah ka hrut lo ka ti ka chuak ko la ti va kal va loi loi va loi va loi va kal vai ruat tha ka ti a ka hro la ka lawiter cu sianginn ka kai le kum hnih chung Bible sianginn zumhnak kan kai ah hin voikhat cu sianginn man pek ding kan nei ti lo le ka pupa nih thla kan cam la kan lungre a thei tuk zei thla kan lawh la ka ti le kha ka pupa nih cun phone a ka chawnh i Sarah zei thla nan law a ka ti le rak ka leng a ka ti le e ka ti le zung ah cun ka leng le zei thla nan law a ti rian na ṭuan lo le tangka na nei la lo ti cu ka thei ko cu zeizah thla na her a ka ti na ka pek tak tak la maw ti le aw a ti le zeizah cu thong hra ka ti le he ti le che chek a ka ṭial piak le bank thong hra a ka rawn piak ko tuak manu na kal sual cang a ka ti na hrut cang va kal va kal vai ruat a ka ti mi cu dakaw sianginn kan kai i kan herh lio tiah thong hra a ka ṭial piak tu pa ai can cu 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 kha lio nun ah cun a har tuk na tein vawlei cungah ka lahkhah ṭha tuk mi cu ka kal tak na tein nihin ah vawlei cung chawva nih cawk khawh lomi Bawipa thlarau nih Pathian bia nanmah sinah tampi lakah thlaici aa thlahtertu nun ah Bawipa nih a ka ser ve ko. A zaw a fakmi tampi an dam ve ko. Hallelujah. Nau a nei kho lomi nau an nei ko kha. A luat kho lomi ṭemṭawnnak in an luatter ko hna cu. Cu nih cun thlarau fal an va hrin chinchin hna cu te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu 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 zei in dah a rat ti si cun kaltak nun in a ra. Keimah tinak ka thlak. Hallelujah ka au lai ah keimah tinak ka thlak. Ka rian a ṭha tukmi zeitindah kan um la timi ka lungre a theih tukmi kha Bawipa nangmah nawl si ko seh ka ti le ka kaltak. Cu lio ah cun atu bantukin hmun kip ka kip ah thawngṭha ka chim te la timi ka thluak zong nih ka ruat kho lo. Kei i ruah khawhmi cu keimah ca ka chungkhur khar ca a fa tukmi kan Khrihfabu ca te timi lawng ka ruat kho. Sina belte in Bawipa nih a rak ka tinhpiakmi cu Laimi umnak hmun kip ah a kal i a thawngṭha rak chim kha Bawipa nih a ka tinhpiakmi a si. Cucu ka co khawhnak hnga ding ahcun kha vialte kha ka kaltak a hau. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu ka fale US lei ah khan an kan sawm lengmang ka dang hmun dang tete hi Australia dang dang zong ah khin an kal lengmang ka fale an ngakchiat lio lio te si ti ka celh bak lo ka fale hi ka ngeih tuk nak hna hin zan ah ka ṭap US te hna kan kal hin zan ah ka ṭap ka ṭap le ka fale ka ngai hna Victor le Monica ka ngai tuk Victor nih hin an kan ngai tuk kan fapa hniang nih hin kum 12 hrawng hrang an si 11 hrawng kum 8 hrawng kan kal tak cang hna cu mu atu cu kum 18 an si cang cu ka fanu hna kum 20 si cang cu mu kum 10 12 ten kan kal tak hna mi sin kip ah kan rak chiah hawi kip nih an rak um hna an rak ṭap cu kei zong ka ngai tuk hna le ka ṭap an kan sawm voikhat cu an kan sawm le ka kal la lo ka ti ka fale ka ngai tuk hna kan khual tlawn tak nak hna sau tuk ka fale zong ka kal tak tuk hna le a si kho lo nu le pa nih zohkhenh lo cu a si kho lo tiah ka ti Lengah bawlung an chuih i ka zoh hna i cu lio bak ah cun ka fapa kha bawlung a chuihmi cu ka hmai ka bak ah a pa he a u he an chuih la len te an i celh ko mi cu ai khong ciammam le a khup cu a tlek la thi chuak la ka hi nu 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 ayo yo yo ti la thi chuak la a rak ra ko ka van zoh la ka van tongh la ka ti bak hin Bawipa aw a ra nangmah nih cun ka fale hi keimah zohkhenhnak tangah na ti le thawngṭha an in sawmnak zongah kal duh loin ka kra kai manh lo tiah leh na timh hna le na fa hi na mit ka hmai ka bak a um le na zohkhenhnak tang bak a um le a thi chuak kho lo a thi chuak lo ding na zohkhenh kho maw tuak hmanh u Bawipa ka ngaithiam ka kal la ka kal la ka ngaithiam ka fale a zohkhenhtu hna cu Bawipa nangmah na si na ka fialnak ah ka kal la ka ti le Cu ni thok cun zeitluk i ka sial lo ka dawh cukmak ve ko hna nanmah bantuk tein ka fale ka dawt ve ko hna. Cu cukmak cun ka fale ka kal tak hna. Zeicaah Bawipa nih a herh a tinak a thawngṭha phuannak ah ka kal tak hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei Bawipa ai lawm ciammam le Bawipa nih hin a vision Khati i kan fale pawl nih oh, ka van kir ṭhan cang lai cu khawh cun tlawmpal ah ka mak lai mu. Thaizing cu zarhteni si ko hi saupi in voi thaizing te lawng kei ka caan a tang cang. Zeitluk in nan duh zong ah kan kal tak cang hna la. Cucaah cun zei kan ti hnga ka caan hi mu suma pastor pa van ti ta ko ning aw. Ka kaa thaw tuk hi nan ṭhut hi a poi tuk hi. Ṭhutdan a rak ṭhu la a ṭha deuh hnga naten a dir zong dir pah ko hi tin in hauh pah ko kai ca cun a poi bak lo mu. Mah cucu bak cu khati i kan fale an i kolh i kan ṭah i thla kan rak ngakchia he cun dok aw ahi keimah nutungpi ka fale no he khin kai puak hna le acu kum 14 kum 13 he pawl cun kan i kom le thla hi kan cam le kan au le kan viu le kan lam le kan i hel le kan au le thla kan cam le zan khuadei hna khi 14 15 16 pawl he thla kan cam cu khi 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 a kalpi sual te hna la khen ti le a nemmam khan ha pawl kha atu ahcun awk tlak taktak mi rian ṭha nihin ni tiang zumhnak ah a hmun i CCDK Denmark ram kan i hruainak zongah bochan awk a tlak mi fanu le ah fapa a Bawipa nih atu cu cawisan dih cang hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha lio ah kha ka fale tete nih ka nu Monica nu minung tampi hmai ah na dir la thawngṭha na chim an ka ti. Minung tampi hmai na dir le bia na chim cuahmah e Bawipa nih a tlinter la an ka ti cu. Kha i an chimmi kha pei atu hi nikhat nu nikhat a tlin thluahmah a tlin thluahmah a tlin thluahmah cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu zan caan ah a donghnak bik ah tahchunhnak pakhat ka van lak ta duhmi cu Bible ka rel ti lai lo a chim in ka chim lai. Zakia nunnak si Zakia nunnak. Zakia cu Khrih he an i ton khawh nak hnga ding ca Zakia cu a konglam kan zoh tikah ani cu mi tawite a si ti mi fate a si caah Pathian Jesuh Khrih ton awkah khan hmai ah a tli le sycamore thingkung ah kai tuak hmanh u Jesuh nih Zakia rak ṭum tuah na inn ah nihin ah ka tlung la ti a ti cu Zakia kha a konglam kan rel tikah hin ngunkhuai khawltu bawi hmanh ah bawi upa a si. Chim duhmi cu bawi upa bawi vial ngunkhuai cu atu ahcun zeitindah kan ti lai? Uh, zeitindah kan ti lai cu lai lei hoih cun a khun u si mu a khun u si mu hmanh ah khaya i a ṭhumi pawl Laitlang i kan i fiannak ding ahcun mu Cutluk i bawi pakhat nih cun dakaw Jesuh Khrih he an i tonnak ahcun a bawi kha biapi ah a chia lo. Bawi a sinak kha biapi ah a chia lo. A niamnak zong kha biapi ah a chia lo. A thilpuan zong kha biapi ah a chia lo. A innchungkhur khar zong kha biapi ah a chia lo. Khaka mi vialte a ummi zong kha biapi ah a chia lo. Biapi a chiahmi cu mirum ngaingai a si nain a nunnak han diriamhnak a ngei lo timi kha ai fiang. A nunnak ah hnangamnak a um kho lo, a di a riam kho ti lo, a ngaihchia a suingun a chawva nih a nunnak a lawmhter kho ti lo. Cu ruangah cun a rumnak nih a lawmhter kho lo. A mithi a milang nih a lawmhter khawh lo tikah nunnak timi hi a re a thei tuk caah khan duhdim nun a pe khotu Bawipa timi a thawng a theih caah cu hmuh duh le cu ton duh ahcun sycamore thingkung cungah a kai e. Israel kan kal lio ah khan Jericho ah sycamore thingkung kha kan va zoh le kan Khrihfabu hin keimah bantuk a niami tete US kan Khrihfabu khan an um cu. Kan ruan khi biakinn rian a ṭuanmi hi kan biakinn a kan thenhlimh piak a kan zohkhenh piaktu pa hi Kawinial pa tiah kan ti le Laitlang lei Bungkhua mi kha si le Eh, an timi cu vai khai ra u keimah bantuk tia tete kha zakia thingkung kainak sycamore in i thlai ve hna su ka ti hna le Kan va kal le kan i thlai la kan tin thlai kho lo. Sycamore thingkung kha nganpi borhpi rak si cu e. Cu thingkung ah cun dawh rak kai cu tuak hmanh u. Bawipa nih rak ṭum a ti. Hallelujah. Bawipa nih a rumnak kha a zoh lo. Zeitluk in dah hi pa hi a nun ti a hal le ton a ka duh. A nun re a theih le luat a duh ti kha Bawipa nih a hmuh piakmi a si. Nun re a theih tuk cang ahcun a rumnak zong nih a tlai ti lo. A bawi sinak zong nih a tlai ti lo. Mi nih zeitindah an ka hmuh la timi vialte zeihmanh nih a tlai ti lo. Nihin ni ah hin luat na duh taktak ahcun na pawngkam nih in tlai hlah seh. Nihin ni ah kaltak nun ka neih lawngah Bawipa nih a ka tinhpiakmi thluachuah ka co. Tuzan caan ah nang zeidah an tinhpiakmi ka thei ve lo, sinain an tinhpiakmi a um. Cu an tinhpiakmi na co khawh nakhnga ding ahcun na kaltak a hau. A cheu cu na ningzahnak na kaltak a hau lai. A cheu cu mi nih e a kal sual an in timi an ka nehsawh la na timi na kaltak a hau lai. A cheu cu na pasal nih ka lawi tikah a ka buai hnawh la na timi zong na kaltak hau lai. Ka fanu, ka fapa, kan kaltak dingmi thil tam tuk na chawva na kaltak a hau lai. Na chawva zong na kaltak a hau te lai. A cheu cu keimah bantukin nan rian zong nan kaltak a hau te lai. A cu nan chungkhur khar zong nan kaltak a hau te men lai. Sina belte cu vialte cu na ca ka ca ca Bawipa nih thluachuah an kan chiah piakmi ram ah an kan hruainak a si lai. Hallelujah! Kaltak nun nei lo in Bawipa he nai tong kho lai lo kha. Kaltak mi ngeih lo ahcun Bawipa sunparnak na nunnak a lang kho lai lo. Cucaah cun atu zan caan ah kaltak nun nei hna usih. A ngaingai te ti ahcun Johan kuat khat a ngan pahnih a hme a hme paruk pasarih chungah cun zeitindah a ti ti cun vulei le a chung i a ummi a hme hlei nga hlei ruk hlei sarih ah cun zeitindah a ti ti si cun vulei le a chung i ummi vialte hi tlaihchan hna hlah u. Vulei thilri hi minung nih serchommi thil vialte hi an lo dih lai. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in a hmun lai. Hallelujah! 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 Vawlei thilri hi an lo cuahmah maw? Nai ah LA inn kangmi kha nan thei ko lo maw? LA inn kangmi kha million in million 125 in man hna dawh cik khat ah mi ṭhep khar ah vutcam ah ai cal. Cucaah cun nang le keimah kan neihmi kan motor hna hi cu si ko lo maw? Cikhat ah vuk a rawk kho. Na inn hi khi na inn nai hlannak te na tangka kuang te nai chiahmi a tangka zeimawzat hna khi cu nai khawng la le ek ko. Na ngeihchiah na chawva cu chim hlah. Na nunnak hmanh hi zei a lawh lai theih ṭung lo. Tuzan hi ka nung rila tiah tuzan caan a rami vialte ahodah ama ai khan ngam? Thaizing hi ka dam rila tiah ahodah ama ai khan ngam? Zahan nai ah inn tangah kanmah kan kan tlangpa khuahring tlang kanmah kan tlangpa kha tuak hmanh u ruah lo piin amah kha nizan ti ni nan hmaika a cangmi si caah tahchunhnak ka van lak. Ruah lo pin a nunnak an kan liam tak ko cu te. Tiva nuam ten ka va kal la lo ka hong tlung la ti a ti ko natin tiva nunnak an kan liam tak ko cu te. Tuzan caan ah nangmah le keimah zong hi aho nih dah a si lai lo tiah amah ai khan khomi kan um. Na nunnak hi mi nih pakhat tal amah nai khan kho ma? Cucaah cun nunnak timi zeitluk in dah a tawi le hi na nun cungah hin amah ai khan khomi na si lo caah hin amah an khan piak i vulei na nunnak lawng hlah na thih hnu thlarau zongah zungzal nunnak an hruaitu Bawipa kha tuzan caan ah cun kan fuh hna lai. Bawipa kha kan thangṭhat hna lai. Hallelujah. Cu ding caah cun kaltak na ngeih lai. Tuzing caan ah tuzan caan ah kan zaten thla kan cam hna lai. Zeidah nang na kaltak lai? Na nunnak ah Bawipa nih zu kaltak an ti cun kaltak ko. Na sahdah kha Pathian he ai ai pehtlaihnak an dawn khan tu cun kaltak ko. Ahodah sahdah hi ka han khu thluai mai in ai hmawm buin hlawp tlo ngai in Pathian sinah thla cam kho. Thla ka cam kho nan ti cun lih thlarau bak nih na chungah khan an ṭem tinak si. Ahodah kuak phul khalhuai in i zuk pah in ee Bawipa kai lawm tuk tiah thangṭhat mi ahodah um kho? Thinlung dihlak in ahodah Pathian ka thangṭhat a timi nan um kho? Lih a si. Ahodah zudin bu in Bawipa thinlung dihlak in ka thangṭhat kho ko tiah a timi ahodah kan um? Lih chim cuahmah in a ngah lo. Cu ruangah cun ni tuzan caan ah kan sawmmi hna cu Bawipa nih kaltak an timi kha keimah bantuk a simi zong nan um men la kan i dang cio lai. Cucu cu tuzan caan ah Bawipa kut ah kan ap hna lai. Hallelujah. Cu lawng lawng ah male na phan hnawh Bawipa nih an tinh piakmi thluachuah he kan co khawh la timi kha van chim ka duhmi a si. Ka thawngṭha chimmi a sau ngai le zei si poah ah kan zate Bawipa nih sunparnak co ko seh kan kut kan beng hna lai i kan zate kan dir hna lai i thla kan cam hna lai mu. Bawipa nangmah nih rak ka ṭhang ko. Tuzan caan kan thlacam dingmi cu hihi si lai. Bawipa ka nunnak ah zeidah ka kaltak ding a si? Nangmah he kan i tonnak ah zeidah a ka a ka a ka dawn khantu a si? Cucu kaltak khawhnak nun ka ngeih khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah nih na Thiang Thlarau run ka bawm ko tiah na ti lai. Bawipa Thiang Thlarau na cung a tlun tikah cun zeidah a si lai ti cun Johan nih a timi cu na sual an hmuhter lai tiah a ti. Hallelujah! Hlasa pawl cung a rak kai u, cung a rak kai u. Vui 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 ti hlah u, rang u, rang u. Bawipa Thiang Thlarau na cung i a ṭum tikah cun Bible nih Johan chungah a timi cu sual kha zeidah sual a si ti kha an hmuhter lai ti. Hallelujah! Cucaah cun tuzan caan ah Bawipa Thiang Thlarau na nunnak a rak rat tikah khan na sual an hmuhter lai. An ṭahter thluahmah tu kha na nunnak ah aw na sualnak an hmuhter, a dawtnak an theihter kha an cawnpiak kha Bawipa Thiang Thlarau a si caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah kan thinlung dihlak in Bawipa kan sawm lai i Bawipa nangmah nih ka nunnak ah hin nangmah he kai pehtlaihnak ah a ka dawn khantu lanlak in na sinah kal kho lo na a ka ṭemṭawntu hi tuzan caan ah Bawipa ka sining te na sinah ka sining ka zeizong na sinah ka rak ra nangmah kan pan nangmah nih luatnak ka pe ko ti kha kan thlacamnak siseh ti kha hika hmun in ka van sawm duhmi hna si. Monica pa nih thlacamnak an kan hruai lai i cuticun tuzan kan caan kan pehzulh te lai. Kan zaten Peter Ṭhangtu au aw timi kha kan sa ta hna lai. Kha cuti si ahcun atu zan ah zeidah kaltak awk na neih? Zu, khaini, kuak, hnahchuahnak, ziar ngeihnak, video ṭhalo, hmanthlak ṭhalo, mi ngaihthiam khawh lonak, tangka duhnak, thilpuan duhnak, asilole ṭihnak, phannak tampi um lai. Bawipa, atu zan ah kaltak ka duh ko. Kan keimah sin chim hau lo, zapi sin chim hau lo. Bawipa sinah chim ko. A hmai ah khan rak chuak law kaltak duhmi paoh. Hla kan sa lai Pathian sinah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hal hna lai. Kha a hmai te hin rak chuak law naih deuh in kan kut kan thlir hna lai kan dihlak in. Maw ka pa na Baibal thiang nih. Maw ka pa na Baibal thiang nih Thlarau ngei lomi thlarau ngei lo Pathian fa an si lai lo ti na ti. An si lai lo ti Kan ram le kan miphun kan ram le kan miphun cu thlarau cu kan cu thlarau cu kan Pentecost ni thlarau thianghlim kan pe ko. Pentecost ni thlarau thianghlim kan pe ko. Maw Jeru Atu zan ah ningṭihnak, thinphannak, launak, kaltak a duhmi, a duhmi paoh hmai ah nan rak chuak. Ram ah run khuang cang ko thlarau ṭhatnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Kanan khua na ṭhitnak ah Kanan khua na ṭhitnak khuaruahhar thil na langhter. Santlai lo ti kha mitsur zu ah na siam. Ti kha mitsur zu ah Santlai lomi hna nunnak Santlai lomi hna nunnak khuaruahhar in kan thlen. A thlummi thlarau mitsur zu si ding i Thlarau mitsur zu si ding i Maw Jerusalem zanṭim khuapawti a khuang i Peter ṭhangtu a ro kan ram ah hung khuang ṭhan ko law thlarau ṭhangnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. tuar in dam lomi, Rul cung hma tuar in dam lo Israel miphun, Israel miphun an damnak Moses dar rul aw kan ram ah, Moses dar rul aw kan ram ah. Satan chung hma in dam Satan lomi, chung hma in dam lo nunnak damnak caah damnak a thar in hung kir ṭhan law kan damter ko. Hung kir ṭhan law kan damter ko. Maw Jerusalem zan ṭi khuamaw a khuang i Peter ṭhangtu ar aw kan ram ah hung khuang ṭhan ko law thlarau ṭhanghnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nangmah har ko. Kanan khuanupi ṭhitnak ah, Kanan khuanupi ṭhitnak khuaruahhar thial na langhter. Santlai lo ti kha mitsur zuah na siam. Ti kha mitsur zuah. Santlai lomi nunnak Santlai lomi nunnak khuaruahhar in kan khen. A thlumi thlarau mitsur zu si ding i, thlarau mitsur zu si ding i. Maw Jerusalem zan ṭi khuamaw a khuang i Peter ṭhangtu ar aw kan ram ah hung khuang ṭhan ko law thlarau ṭhanghnak kan pe kan ram nih thlarau thianghlim nangmah har ko. Atu zan ah ṭihnak, phannak, keimah tinak, phorhlawtnak, zawtnak, fahnak, damlonak, zu, ruak, sa, khaini, vawlei cung i vawlei nih chuahmi vialte atu zan ah zeidan Kan tak awk na ngei. Cu kan tak awk ngeimi paoh cu a hmai ah chuak ko law. Hika a hmai na chuahmi hi Bawipa hmai ah ka chuak tiah na ti lai. Jesuh Khrih hmai ah ka chuak tiin hika hin zapi hmai ah si loin Bawipa na hmai ah ka chuak lungput ngei in nan rak chuak lai. Ṭihnak, nak, zawtnak, fahnak, lungretheihnak, ngaihchiatnak, tuntuk khuasaknak ah zeidang ei ding zung huam atu zan ah kei cu kaltak ka herh ko timi a hmai ah chuak kan dihlak in tha a chuak lomi zong kha na umnak hmun te khan zeidah zeidah Thiang Thlarau ṭhawnnak mi ngaihthiam khawhnak cape ṭhathiam a bi in a hmai ah a chuak Thla kan cam hna lai i atu zan ah kaltak na herhmi kha Bawipa nangmah nih teinak kan pek tiah thla kan cam hna lai. Kan dihlak in thla kan cam hna lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hal hna lai. Thla cam hna usih. Hallelujah. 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 Bawipa atu zan oh kei na fapa nih Bawipa kaltak ka herhmi tampi a um. Oh cu vialte cu Bawipa keimah minung sinak in ka kaltak kho lo. Nangmah utu nih ka bawm ko. Nangmah utu nih Bawipa kei nunnak ah rian kan ṭuan ko. Oh Bawipa ka lungretheihnak, oh vawlei ka tlaihchannak, oh nangmah duh lo dingin ka umnak vialte Bawipa ka kaltak khawh dih nakhnga Thlarau Thianghlim nangmah nih ka bawm ko. Atu zan ah Bawipa na fanu le na fapa hna vawlei an tlaihchannak, thilpuan an tlaihchannak, an ṭihnak, aw thinphang khuaruahhar in an umnak, an zawtnak, an fahnak, zu, kuak, khaini, sana, raza vialte, phorhlawtnak, ruamkainak, aw dam ka duhnak, mi cung in. Thlarau Thiang Thlarau Thiang Jesuh Khrih Bawipa nangmah nih kan bawm ko nangmah nih kan bawm ko Thlarau Thiang Oh atu zan ah Bawipa Bawipa caah hodah nawl na pe lai? Jesuh na thisen Hodah nung Jesuh na thisen Bawipa Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hodah Bawipa ca nu pe lai? Bawipa dawtmi zumtu nu le pa hna. Bawipa dawtmi zumtu nu hna. Kan chim bang nun ei zuam u sih. Kan nunnak in Bawipa daw hna u sih. Nunnak in Bawipa daw hna u Zumhtlak in nun pe u sih. Zumhtlak in nun pe u. Bawipa caah hodah nun na pe lai? Bawipa caah hodah nun na pe lai? Hodah nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu an herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe Kan Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Dekcawk lengmang ti hlah u sih. Ti hlah u sih. A nunnak pek tiang in a kan dawt A nunnak pek tiang in a kan Nun dawt pek in daw hna u sih. Daw hna u. Hallelujah. Bawipa caah hodah nun Bawipa na pe caah hodah nun na pe Hodah lai? nung ngam lai? Hodah nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hallelujah Thlarau Thianghlim Bawipa ca nun Thlarau Thianghlim Kan Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Hallelujah Thlarau Thianghlim Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Dekcawk lengmang ti hlah u sih. A nunnak pek tiang in a kan dawt Nunnak pek tiang in a Nun pek in daw hna u sih. Pek in daw hna u. Hallelujah. Bawipa caah hodah nun na pe Bawipa lai? caah hodah nun na pe lai? Hodah nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Sual fate hmanh kop lo Bawipa caah. Fate hmanh kop lo Bawipa caah. Zumhawktlak pasal ṭha kan herh. Sual hme te hmanh kop lo Bawipa caah. Kop lo Bawipa caah. Zumhtlak nusal ṭha kan herh. Bawipa caah hodah nun na pe Bawipa lai? caah hodah nun na pe Hodah lai? Bawipa caah dir ngam lai? Hallelujah. Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe? Kan Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Kan Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Dekcawk lengmang ti hlah u sih. A nunnak pek tiang in a kan dawt Nunnak pek tiang in a kan Nun dawt pek in daw hna u sih. Pek in daw hna u sih. Bawipa caah hodah nun na pe lai? Hodah nun Thinlung dihlak in Bawipa dawtu. Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram la. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe Bawipa Kan dihlak in kan kut kan thlir tuah hna lai Bawipa hmai ah. Dawtmi zumtu nu le pa hna kan chim bang nun i zuam u sih. Kan nunnak in Bawipa daw hna u sih. Bawipa daw hna u sih. Pumtlak in nun pe u si. Bawipa ca hodah nun a pe lai? Bawipa ca hodah nun a pe lai? Hodah nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Sual fate hmanh kop lo Bawipa ca. Sual fate hmanh kop lo Bawipa ca. Zumhawknak pasal ṭha kan herh. Sual hme te hmanh kop lo Bawipa ca. Kop lo Bawipa ca. Zumhtlak pasal ṭha kan herh. Pasal ṭha kan herh. Bawipa ca hodah nun a pe lai? Hodah nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Kan Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Kan Bawipa hi hleng ti hna hlah u sih. Dekcawk lengmang ti hlah u sih. A nunnak pek tiang in a kan dawt. Nunnak pek tiang in a kan dawt. Nun pek in daw hna u sih. Daw hna u sih. Bawipa caah hodah nun a pe lai? Hodah a nung ngam lai? Thinlung dihlak in Bawipa dawtu Bawipa nih a kan herh. Bawipa nih a zumhmi nusal pasal ṭha ram latu a herh cang. Hodah Bawipa ca nun pe lai? Bawipa atu zan ah na fanu na fapa hna nih kanmah te nih kan i tei kho lo, kanmah te nih kan i thlak kho lo, kanmah te nih kan i chuah kho lo, kanmah tein kan i phuah kho lo. Bawipa a kan tei piaktu, a kan thlak piaktu, Bawipa a kan kalpitu nangmah lawng lawng na si. Atu zan ah na hmaika a rak chuak i aw tei a duhmi, thlak a duhmi, mah le mah uk khawh a duhmi, dawtnak a duhmi, na thiang thlarau ṭhawnnak co a duhmi vialte cungah Bawipa nangmah nih aw an herhmi cio van bawm ko hna. Bawipa a hnulei ah a ṭhu a dirmi vialte, online a rak i pumi vialte zong na thiang thlarau in umpi hna law lamhruai hna law atu zan ah Bawipa taksa dam lonak kaltak a duhmi an um lai. Aw Bawipa nang cu kan damnak na si. An in tuknak hmavual in kan dam cangnak kha na fanu na fapa hna nih co ting ko hna seh. Jesuh na min ṭhawnnak in damnak ka pek hna. Atu zan ah a dam lomi vialte, cancer zawtnak, zunthlum thikai, nu thi a pit kho lomi, nu thi a ra kho lomi, nau inn a cingmi, nau inn ai kharmi, Jesuh min in thluachuahnak kan pek cang hna. A thirhi fakmi, a lu fakmi, Nazareth Jesuh min in dam dih cang u. Thlarau ṭhalo nih thinlung ruahnak a ṭemṭawnmi, Satan khuachia nih thir cin cikin a hrenmi vialte Nazareth Jesuh min in kan phoihpiak dih cang hna. Atu zan in Jesuh min in luatnak kan pek hna. Vawleicung ngaihchiatnak le lungretheihnak, depression a ngahmi vialte hna, tuntuk khuasak ruang le chungkhur khar kong ruangah Jesuh Khrih min in hnangamnak le daihnak hmu cang u. Bawipa, atu zan ah na fanu na fapa nunnak ah rian ṭuan law bia van chim ṭhan ko. Kan i lawm tuk. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh. Khamtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Hallelujah. Hallelujah. Cuti si ahcun minute 15 in Bawipa kan thangṭhat ta hna lai. Nau a puami utu cu phundang, nau a pua lomi paoh kha kan dihlak tein hika lam kual in kan lam hna lai i minute 10 silole 15 in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kan dihlak in ahohmanh ṭihnak, phannak, ningzahnak um lo tein a hmai ah rak chuak u law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Van Zion fanu fapa rual hna, midang nih an thangṭhat duh lo zongah kannih cu Bawipa kan thangṭhat chinchin lai. Hallelujah! Hallelujah. Van Zion fanu fapa rual hna. Van Zion fanu fapa rual hna. Tho usih Bawipa thangṭhat usih. Bawipa thangṭhat usih. Kan thazaang dihlak chuan lam usih. Dihlak chuan lam usih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Thangṭhat hi a ṭha bik. Thangṭhat tlak Jesuh Khrih. Thangṭhat tlak Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung Thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Sang chin ah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawt chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanh seh. Micheu nih thangṭhat duh lo Kannih cu kan thangṭhat chinchin lo. Kan thangṭhat chinchin Van Zion hla thar san kan lam lai. Hla thar san Hallelujah! Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat Jesuh Khrih. Jesuh Khrih. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawt chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le. Kan damnak kan sibawi ngan bik le. Kan bawi ngan bik. Kan biaceih Kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Thangṭhat hi a nuam bik. Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Jesuh Khrih. Jesuh Khrih. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawt chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanh seh. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanh seh. Kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion hla thar san kan lam lai. Hla thar san kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat Jesuh Khrih. Jesuh Khrih. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawt chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le. Kan damnak kan sibawi ngan bik le. Kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik. Kan biaceih Kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Luatnak Bawi cu thangṭhat u. Hallelujah! Kan Pathian thangṭhat hi a Kan ṭha bik. Pathian thangṭhat hi a Kan ṭha bik. Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat hi a ṭha Thangṭhat bik. tlak Jesuh Khrih. Jesuh Thangṭhat u, Khrih. thangṭhat u, thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Thangṭhat chin u, cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlawt u zeizong sertu Bawi cu. Pathian hna, Pathian cu hlawt chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Maw ka nunnak le maw ka sining dihlak. Maw ka nunnak le maw ka sining dihlak, Bawipa thangṭhat. Ka zawtnak vialte a damter i thihnak khan chungin a ka chuahtu cu. Khan chungin a ka chuahtu. Hallelujah! Misual ka si mi fel bang cohlangtu. Thurhnawm ka si mi thiang bang in cohlangtu. Hi tluk dawtnak cu ka ṭhutpi kho hrimhrim lo ee. Cu ka ṭhutpi kho hrimhrim. Hallelujah! Maw kum vialte. Maw kum vialte. I veng u law Bawipa cu thangṭhat cio u. Amah ca pekmi nan si. Amen. Hallelujah. Maw ke vialte i Maw lawm ke lam vialte tuah u. i lawm u law lam tuah u. Vawlei le dam lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar ve u sih. Dam man liam lo nun man hal lo tein veng Dam man liam lo nun man hal lo tein vengtu le A ca zung kan tlak lo lio caan zong kan ca zung a tlak peng e. Kan ca zung a tlak peng e. Hallelujah. Kei ka rian cu amah thangṭhat le conglawmh. Amah thangṭhat le conglawmh. Ka si khawh tawk in hlawhring in ka rian ngan. bik le ka hmaihngalnak bik cu a si. Le ka hmaihngalnak bik cu a si. Amen. Mawkut vialte. Mawkut vialte. Hallelujah. Beng u law Bawipa cu thangṭhat cio u. Amah ca pekmi nan si. Mawke vialte i lawm u law lam tuah u vawlei le dang. Lunglawm tein au u law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. Phang bang in e nilin lakah phang bang in e nilin lakah Hliamhma tuar in kei ka ca nun petu. A dawtnak he zeitin he ka zapi khawh hnga? Zeitin hen ka zapi khawh hnga? Thangchiat lai le ningzah lai zong ka phang lai. A dawtnak sung cing na buai lakpi hi. Ka buai dawtnak ka cham khawh tawk thil phete a si. Amen. Hallelujah. Mawku vialte. Vialte i pek u law Bawipa cu thangṭhat cio u. Amah ca pekmi nan si. Mawke vialte i lawm u law lam tuah u vawlei le dang. Lunglawm tein au u law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. An zuat saṭil uico te hmanh nih. An zuat saṭil uico te hmanh nih. Dawtu dawtnak theih nan lunglawmhnak an langhter. An lunglawmhnak an langhter. Hi tluk dawtnak a theithiam lomi zumtu hi. A theithiam lomi zumtu hi. Fapa ngaihchun petu Pathian thangṭhat ngaihchun petu Pathian thangṭhat. Nunnak petu Fapa Jesuh conglawmh hi. Fapa Jesuh conglawmh. Dawtu ca dawtmi hna kan ti khawh tawk a si. Dawtmi hna kan ti khawh tawk a si. Mawkut vialte i peng u law Bawipa cu thangṭhat cio u. Amah ca pekmi nan si. Mawke vialte i hlawm u law lam tuah u vawlei le dang. Lunglawm tein au u law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. Dam man liam lo, na man hal lo tein vengtu le dawtu. Na man hal lo tein vengtu le dawtu. A ca zung kan tlak lo lio caan zongah kan ca zung a tlak peng e. Kan ca zung a tlak peng e. Hallelujah. Kei ka rian cu amah thangṭhat le cong. Amah thangṭhat le cong. Cawisan ka si khawh tawk in hlorh hi. Ka si khawh Ka rian ngan bik le ka hmaihngalnak bik cu a si. Le ka hmaihngalnak bik cu a si. Mawkut vialte i beng u law Bawipa cu thangṭhat cio u. Amah ca pekmi nan si. Hallelujah. Mawke vialte i hlawk u law lam. Mawke vialte i hlawk u law lam tuah u. Vawlei le dang lunglawm tein au u law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. Dam man liam lo nun man hal lo tein vengtu le dawtu. Nun man hal lo tein vengtu. A ca zung kan tlak lo lio caan zongah kan ca zung a tlak peng e. Kan ca zung a tlak peng e. Kei ka rian cu amah thangṭhat le conglawmh. A min cawisan ka si khawh tawk in hlorh hi. Ka rian ngan bik le ka hmaihngalnak bik cu a si. Ka hmaihngalnak bik cu a si. Amen. Mawka vialte. Mawka vialte i peng u law Bawipa cu thangṭhat cio u. Amah ca pekmi nan si. Mawke vialte i hlawk u law lam tuah u vawlei le dam. Lunglawm tein au u law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. Phang bang in e nilin lakah pho hna maw? Hliamhma tuar in kei ka ca nuam petu. A dawtnak hi zeitin hen ka zapi kho hnga? Zeitin hen ka zapi kho hnga? Thangchiat lai le ningzah lai zong ka phang lo. A dawtnak sung cim le vuai in lampi hi. Ka bawi dawtnak ka cham khawh tawk thil hmete a si. Ka cham khawh tawk thil hmete a si. Hallelujah. Mokut vialte i pe u law Bawipa cu thangṭhat cio. Amah ca pemi nan si. Moke vialte hlawk u law lam to Mawlei le da lunglawm tein au law kan Pathian cu diriam tein sunpar pe u si. Hallelujah! Hallelujah! Kut bengnak in Bawipa kan thangṭhat ta hna lai. A sunglawi tuk hringhran ko. Tuzan caan ah Bawipa thangṭhatnak kan pek lo ahodah kan thangṭhat lai. Zei puai tuah hmanh ah cun pei zan ah he van ra van ra an ti le kan i hlok luai mai. Milai Khrihfa upa pi si lo maw? He tiah nu hni hna nin fenter hna le pulpit tlang ah he an in thutter duh lo ko hna cu Christmas hna kum thar hna. Nupi ṭhit va ngeih hna ah heh ti chung pei. I nuamhnak ah mino i nuamhnak ah nang heh ti chung pei kan rak len ko cu. A lian lian tuk in nangmah le keimah an kan ser i nihin ni tiang kan nunnak ah thihnak a kan tlaih piak i hallelujah accident a kan tlaih piak i rianṭuannak ah himnak a kan pek i damnak a kan pek i a thluachuahnak i a kan cawisangtu Pathian kan thangṭhat lai hodah kan thangṭhat lai Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Hinnak tam chinchin a thangṭhatmi kan sinak ding caah tuzan caan ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Na thangṭhatnak hi hika hin dong hlah seh. Hika na thangṭhatnak hi nai thoknak si seh. Hika na thangṭhatnak in zei in dah na thangṭhat lai cun na coka zongah rawl na chuan lai. Ei Bawipa kai lawm tuk rawl chuan ding ka nei caah ti la thangṭhat ko. Bawipa ti hman ding ka nei caah kai lawm tuk. Bawipa i khun ṭha te na ka pek caah kai lawm tuk. Inn le lo te ngang aircon tang te ah inn khan te ah ka um caah Bawipa kai lawm tuk ti la thangṭhat da deuh. Bawipa ai lawm ahcun van le vawlei le a chung ummi vialte hi amah ta an si. Hallelujah! Bawipa ai lawm ahcun nangmah ta zong a si ve lai. Bawipa a lawmhter thiammi si zungzal ko hna usih. Thaizing zong kan caan kan pe rih hna lai. Thaizing cu zumhtlak sal ṭha kong kan chim hna la le tette tampi in kan khan ṭhan rih hna la nan theih bal lomi video kha hlan zongah ka chim bal lomi chim ding tam tuk a um. Thaizing cu tlawmpal te ka van phoh ve cang la. Ai thupmi pawl Bawipa thlarau nih a herh a timi on ding pawl ka van in on piak ve cang hna lai. Thlacamnak he thaizan rak or ve. Ahohmanh restaurant kan kar ah kan lawng in kan kir bal lo cu. Restaurant a kal ah ahodah rawl ei lo in a lawimi na an um bal? Restaurant kan kal le rawl pei kan ei cu. Cu ve bantuk cun restaurant ah kan kal i kan duhmi rawl kan i cah le khim tein kan ei i kan lawi bantuk cun Pathian bia an kan rat tik zongah hin lawng lawng in lawi phung a si lo. Tuzan caan kan lawi tikah Pathian bia na khaimi le na eimi he khan khim tein lawi ko ti kha tuzan caan ah Bawipa min thluachuahnak pe kan duh. Cu lawng si lo thaizing zong i ruahchannak nganpi he thlacamnak he Bawipa tu zan ah zei thlarau ti rawl dah ka ei ṭhan rih lai? Zeidah ka dang ṭhan rih lai? Zeidah ka ca hrangah na ka pek ṭhan lai tiah thlacamnak he thaizing zong van ra ṭhan te. Hallelujah! Hallelujah! Zahan zan ah na hawikom i sawm ka timi minung pei za dah hawi ai sawmmi nan si nan kut thlir u. Ha? Amah lawng ma si? Khi ka khoi ka khoi van thlir tuah u. Ha! Nan thlir ma thlir lam he hi hrawng hang sa nga lo si. I ti u cha. Thaizing zong nan hawi le van sawm rih hna u ti zong khai ka mun in ka van in sawm ṭhan rih hna. Nan hawi le nan in sawm caan ah kai lawm. Thaizing zong rak ra ṭhan rih u. Asine cun kan zate thla kan cam hna lai. Hallelujah, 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 hallelujah. Bawipa na ṭha tuk ee. Bawipa, vawlei cungah na thiang thlarau in minung hna nunnak ah na fale hna nunnak ah rian na ṭuanmi kan chim tikah hin Bawipa nangmah zong nai lawm tuk ve i tuzan caan ah nai lawmhnak cu Bawipa kan cungah na langhter ṭhan caah kan i lawm tuk na min thiang kan thangṭhat. Tuzan ah Bawipa nangmah kan in thangṭhat cuahmah ah khan hika hmun i kan lam cuahmah khan kan dirnak hmun in kan kut kan thlir i kan i hlawh cuahmah i nangmah kan in thangṭhat cuahmah ah khan Bawipa an pumpak cio nunnak ah khuaruahhar na ṭhawnnak na langhter ti ka zumh caah na sinah lawmhnak bia ka chim. Hika hmun lawng si lo an lawi in an inn ah Bawipa khuaruahhar in an nun ah rian na ṭuan zia zong kha pakhat hnu pakhat na in an pum an taksa nih tep dih ko hna seh tiah an ca hrangah thla ka cam. Kaltak nun a neimi vialte hna nunnak ah khuaruahhar na ṭhawnnak thluachuah cu Bawipa run langhter ko. Bawipa Pathian nung nangmah an nun ah an sawm i hmunhma an petu fanu fapa vialte cungah nai dawhnak na thlum alnak kha Bawipa nangmah nih run langhter ṭhan rih ko. Nangmah sawm a thiam lo i Bawipa nangmah sawm kan thiam lo sihmanhsehlaw nangmah cu kan duh tuk Bawipa kan dawt tuk nangmah he umkal ka duh tuk tiah thinlung in Bawipa nangmah an hlammi na fale vialte hna cungah maw a liannganmi Bawipa Thiang Thlarau na ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih hallelujah run tawng ko hna. Bawipa fapa tlau pa Bawipa le ka Pathian ung amah tein kir a thiam sihmanhsehlaw tangka tlau cu Bawipa ka tlau ti hmanh ai hngal lo tutlau cu a tlaunak hmun in a hrum a ai lio ah khan tutlau cu Bawipa nangmah nih na hmuh inn ah na lawipi i ka tlau ti hmanh ai hngal lomi tangka tlau cu nangmah nih Bawipa na char i a liannganmi Pathian na lawipi bantukin tuzan caan ah hi ka hmun ah cu bantuk i a ummi thlarau fanu fapa le vialte hna an nunnak zongah na thlaurau biathli Bawipa nangmah nih run thlah ṭhan law luatnak teinak nun hmu ko hna seh tiah an ca hrangah thla ka cam a si. Bawipa kan i lawm tak tuzan na sermi zan ah hin hmundang ka dang ah Bawipa pumsa duhnak in vawlei par a tlanmi tlan khomi fanu fapa an si ko na tein vawlei par tlannak in Bawipa nangmah na ti thlum Bawipa nangmah na thlum alnak par tlan in hika hmun an rak rat bantukin Bawipa an lawng in kirter hna hlah tiah an ca hrangah thla ka cam. Tuzan caan ah Jesuh Khrih nangmah na min in thlarau van ruah ka har piak hna. An chungkhur khar na thlarau van ruah cu Bawipa liam thluahmah an sur ko seh. Bawipa thlarau van ruah lawng ka hal lo. Bawipa lei thluachuah zong ka hal piak hna. Vawlei nih a chuahpimi na thluachuah mah cu na thluachuah cu liam thluahmah in an chungkhur khar ah Bawipa khat ko seh ti an ca hrangah thla ka cam. Bawipa van thluachuah vawlei thluachuah lawng si lo taksa damnak zong ka hal piak hna. Lungretheihnak chungin luatnak Bawipa hmu ko hna seh. Ṭemṭawnnak chungin luatnak hmu ko hna seh. Zawtfahnak chungin damnak hmu ko hna seh. Ai kharmi nau in i ong ko seh. Oh hallelujah a zaw a fakmi hna nih taksa damnak hmu ko hna seh. Jesuh Khrih nangmah he ai tongmi paoh cu Bawipa nangmah nih luatnak na pek hna, thlen nun na pek hna, an nun ah Bawipa khuaruahhar na ṭhawnnak na langhtermi hna cu tuzan caan hika hmun a rak rami na fale an zate cungah lang selaw online ah kan zohmi na thawngṭha ar i hrawmmi na fale an zate cung zongah um ko seh. Jesuh Khrih nangmah na min in thluachuahnak hal piak hna. Kan i lawm tuk tuzan kan lawi lei zongah mithmuh ral in kan himter ṭhan rih. Bawipa mithmuh lo ral in kan him kan hung himter ṭhan. Cuticun kan inn kan lo cio dam le lawm te kan phak lawng si loin thaizing zan zongah hinak in Bawipa le ka Pathian nu nangmah ah ṭhawng deuh le lian ngan deuh in na thluachuah ai ham khomi le ai hrawm khomi kan si ṭhan rih nak lai. Thinak in a tho ṭhanmi kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe hna seh. Mano sim po kan tang lai lak. Mino.